Amen. Gloria na Dios. Nos Dios ta bon. Nos ta bai abri den orashon. Vamos a abrir en oración. Amen. Ja, a mi mente Sharon a spanta nos, no dal un vertaling en naam. Surprise. Hopi bon. Muy bien. Amen. Yes, nos ta bai konfia Dios pa su mover atrobe. Vamos a confiar en Dios por su mover otra vez. Awe mainta tabata glorioso. Esta mañana fue muy Nos glorioso. konfia ku awe nochi meskos. Vamos a confiar que esta Te noche va a hasta ser mas. igual o mejor. Tur kos di Dios ta kuminsá djabou bai ariba. Todo lo que es de Dios comienza de abajo y Kosnan djayera ta desciende. ménos i e kosnan djawe ta mas. Las cosas de ayer son menos y los de hoy son más. I mañan e ta mas ainda. Y los de mañana mucho más. Tur kos di Dios ta bai ariba i dilanti. Todo lo de Dios desciende y va al frente. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor Dios, danki Vamos a darle a Dios pa e gracias poder di akuerdo. por el poder de acuerdo. E poder di por bini huntu. El poder de poder estar juntos. I mira lo sobrenatural pasa. Y ver lo so, que pase lo Laga bo sobrenatural. reino bini. Que tu reino I bo venga. boluntat sea Que hasí. tu voluntad sea hecha. Aki den meimei di nos. Aquí en medio de nosotros. Meskos ke ta den shelu. Igual que es en tu casa el cielo. Nos no kier nada otro mas. No queremos nada Ku más. no ta bo boluntat. Que no es, que no sea Den nos tu bidanan. voluntad. En nuestras vidas. I Señor Dios, meimei di nos. Y Señor Dios, en Laga bo medio de nòmber nosotros. wòrdu honrá Que tu nombre sea honrado i glorifiká. y glorificado. I laga e nashonnan wòrdu transformá Y que las naciones sean dor di bo transformadas poder. por tu poder. Den e nòmber di En Hesus. nombre de Jesús. Segun nos adorá bo anochi. Según vamos adorándote esta noche. Habri shelunan, mi Señor. Abre los cielos, I Señor. laga fabor bin abou na nos. Y que tu favor baje hacia Laga bo nosotros. gloria manifestá su mes. Que tu gloria se manifieste. I no laga nos bai kas meskos ku nos a bini. Y que no nos vayamos a casa igual que Den hemos e nòmber venido. poderoso di Hesus. En el nombre poderoso de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Laga bo pueblo regosihá. Que tu pueblo regocije. Laga bo pueblo duna bo danki. Que tu pueblo te dé Pa gracias. tur, pero tur kos. Por todo, Paso Señor. tur kos ta obra pa bon. Porque todo obra para Pa bien. esnan ku ta stima Cristo. Para los que te quieren, que los que Yuda te bo quieren. iglesia krese. Ayuda a tu iglesia que crezca. Yuda bo iglesia wòrdu edifiká. Que tu iglesia sea edificada. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Pa sigui nos agradá. Pa así poder Abo den agradarte. tur kos, mi Señor. A ti en todo, Den Señor. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Spiritu di Dios, Espíritu de Dios. sea bon biní meimei di nos. Sé bienvenido en medio de Hasi bo nosotros. boluntat. Haz tu voluntad. Konforme Tata su boluntat. Conforme la voluntad del Den e Padre. nòmber di Hesus. En nombre de Jesús. Move den nos. Muévete en I medio move de meimei di nosotros. nos. Muévete aquí. Obra milager. Obra milagros. Señalnan Señales. i maravianan. Y prodigios. Meskos ku Hesus. Igual que Jesús. Move, Señor. Muévete, Señor. Move, Spiritu Santu. Mueve, Espíritu de Nos ta Dios. duna bo espasio. Te damos todo Nos lugar. ta duna bo libertat. Te damos la libertad. Pa hasi di nos bida. Para que hagas de E nuestras boluntat di vidas Dios. la voluntad de Den e Dios. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Nos ta Señor. deklará e lugá aki. Declaramos que este lugar Kas di orashon. es casa de oración. Kas di adorashon. Casa de adoración. I suela santu. Y suelo santo. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn. Amèn. Aleluya. Den un Amèn. fuerte aplauso anochi. Dale un fuerte aplauso al Señor. Aleluya. Bon tardi, rumannan. Dios bendishoná boso rikamente. Buenas tardes, hermanos. Que Dios los bendiga ricamente. Awe tardi nos ta bai konfia Señor. Esta tarde vamos a Pa confiarle al milagro, Señor por milagros, pa señal, por señales, pa konfirmashon. pa confirmaciones. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Amèn. Jesús. I ruman sabi ku den kas di Dios tin libertat. Y hermanos, sepan que en la casa del Señor hay libertad. Sinti bo liber pa alabá bo Dios. Siéntete libre para Sinti bo adorar liber al pa Señor, adorá bo Dios. para alabar al Den Señor. nòmber di Hesus. En el nombre de No Jesús. permití nada stroba bo, ruman. Den nòmber No di permitas Hesus. que nada te estorbe. Aleluya. En el nombre Con de las Jesús. manos. Con las palmas. Puedo danzar con libertad. Que soy amado. ¡Hey! ¡Aleluya! Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas. Queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas. Queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas. Queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas. Queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Aleluya. Kuantu sa ku nos ta liber den Hesus? Amèn. ¿Cuántos saben que somos libres Nos en ta Jesús? liber den Hesus. Somos Aleluya. libres en Jesús. Aleluya. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Puedo danzar en la casa de Dios. Puedo danzar en la casa de Dios. Puedo danzar y disfrutar que somos libres. Somos libres por su sangre. Libre soy, que somos libres, somos libres por su sangre. Libre soy, tin libertat den e kas di Señor, tin libertat den e kas di Señor, tin libertat, tin libertat. Mi por dansa den e kas di Señor, mi por dansa den e kas di Señor, mi por dansa i disfrutá. Nos ta liber, nos ta liber, dor di su sanger, dor di su sanger. Danki Jesus, danki Jesus, danki Jesus, danki Jesus. Aleluya. Duna Señor un fuerte aplauso. Dale al Señor un fuerte aplauso. Nos ta bai lesa e salmo di awe tardi. Vamos a leer el salmo. Ku ta Salmo 32. Bendishoná ta esun, kende su transgreshon ta pordoná, kende su piká ta tapá. Bendishoná ta e hende kende su inikidat Señor no ta tuma na kuenta i den kende su spiritu no tin engaño. Miéntras ku mi a keda ketu, mi kurpa a para kaba na nada dor di mi kehamentu henter dia. Pasobra di dia i anochi bo man tabata pisá riba mi. Mi vigor a seca manera den tempo di hopi calor. Mi a admití mi picá na bo, i mi iniquidad mi no a sconde. Mi a bisa, Lo mi confesá mi transgresionnan na Señor, i bo a pordoná e curpa di mi picá. P'esei, laga tur ku ta deboto hasi orashon na bo den e tempu ku bo por wòrdu hayá. Siguramente, den inundashon di awanan enorme nan lo no alkans'é. Bo ta mi lugá di skonde, bo ta warda mi di angustia, bo ta rondoná mi ku kantika di liberashon. Lo mi instruí bo i siña bo e kaminda ku bo tin ku kana. Lo mi konsehá bo, mi wowonan ta riba bo. No sea manera kabai òf manera mula ku no tin komprendementu, ku mester wòrdu dominá ku bosal i frena, sino nan no ta bin serka bo. Hopi ta e penanan di e malbado, ma esun ku ta konfia den Señor, miserikòrdia lo rondon'é. Sea kontentu den Señor i regosihá, boso, hustonan, i grita di alegria, boso tur ku ta rekto di kurason. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Dios. Gracias, mi Dios. Aleluya. Danki, Spiritu Santo, pa bo presencia. Gracias, Espíritu Santo, por tu presencia. Dios, bienvenido a este lugar y en nuestro corazón ven y haz tu voluntad. Dios, te queremos conocer con tu fuego abrasador. Ven y muévete otra vez. Espíritu, avívanos, te anhelamos, Dios. Ante tu gloria y majestad, sabemos que estás para darnos libertad. Entrónate en nuestra adoración, asombroso eres, Señor, con tu presencia. Yena nos. Espíritu, avívanos, te anhelamos, Dios. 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 Yeah. Te anhelamos, Señor. Oh, ven, Señor. Oh, ven, Señor. Oh, ven, Señor. Oh, que se abre el cielo. Muévete, Señor. Ven aquí tu reino, oh gran Dios, que se abre el cielo. Muévete, Señor. Ven aquí tu reino, oh gran Dios, que se abre el cielo. Muévete, Señor. Ven aquí tu reino, oh gran Dios, que se abre el cielo. Muévete, Señor, y ven aquí tu reino, oh gran Dios. No hay cielo cerrado, se abre, tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios. No hay cielo cerrado, se abre, tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios, oh gran Dios. No hay cielo cerrado, se abre, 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 no hay cielo cerrado, que se abre el cielo. Muévete, Señor. Ven aquí tu reino, oh gran Dios, que se abre el cielo. Pa iglesia, muévete, Señor. Aquí tu reino, oh gran Dios. Ban kanta huntu, que se Se abre el cielo, muévete, Señor. Venga aquí tu reino, oh gran Dios. Que se Abre el cielo, muévete, Señor. Venga aquí tu reino, Nos ta bai deklará ku shelonan ta wòrdu habrí. Vamos a declarar que los cielos se Riba abren nos kasnan. sobre nuestras casas. Shelo ta bai wòrdu habrí. Que los cielos serán abiertos Ariba nos famia. sobre nuestras familias. Shelo ta bai wòrdu habrí. Los cielos se abrirán Ariba nos matrimonio. sobre nuestros Shelo lo matrimonios. wòrdu habrí. Cielos lo Ariba nos serán salú. abiertos sobre nuestra Shelo lo salud. wòrdu habrí. Cielos los serán Ariba nos abiertos finanzas. sobre nuestras finanzas. Shelo lo wòrdu habrí ariba Aruba. Los cielos serán Den e abiertos nòmber di sobre Hesus. Aruba. No hay cielo cerrado, se abre. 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 Tu, re- tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios, oh gran Dios. No hay cielo cerrado, se abre. Tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios. Dame escucha voz, iglesia. No hay cielo cerrado. Tu reino se en ti, oh gran Dios. No hay cielo cerrado, se tiene que abrir. Tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios. Más duro, iglesia. No hay cielo cerrado, se abre. Hey! No hay cielo cerrado, se abre. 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 No hay cielo cerrado, se tu reino, tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios, oh gran Dios. No hay cielo cerrado, se abre. Tu reino se mueve aquí. En ti está nuestra esperanza, oh gran Dios, oh gran Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Den bo nos speransa ta. En ti está nuestra esperanza. Nos mester di bo. Te necesitamos. I tur dia mas ku ayera. Y cada día más que ayer. Tur dia trobe mas ku dianan promé. Cada día de nuevo más que el día de ayer. Sea bendishoná. Sea bendecido. Sea ensalsá. Sea exaltado. Glorifiká bo mes den i dor di nos. Glorifícate en y a través de nosotros. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos no meresé nada di esaki. No merecemos nada de esto. Pero den Kristu bo a duna nos. Pero en Cristo tú nos los, los I nos has ta dado risibié. y los recibimos I nos ta us'é. y lo usamos Pa hasi bo nòmber grandi atrobe. para engrandecer tu nombre otra vez. Bendishoná bo iglesia. Bendiga tu iglesia. Bendishoná bo pueblo. Bendiga tu, tu pueblo. Laga nan lanta den nan yamada. Que se levanten en su llamada. Laga nan kana den bo gloria. Que caminen en tu gloria. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de I Jesús. nos ta gradisí pa sanashon, Y te agradecemos por pa sanación, liberashon por liberación i un obramentu di nos salbashon. y un obrar de nuestra Ku salvación temor i temblor. con temor y Den e temblor. nòmber di Hesus. En el nombre de Yena e lugá Jesús. aki di bo gloria. Llena este lugar con tu gloria. Toka nos un bia mas. Tócanos una vez más. No laga nos ta meskos. No nos dejes ser igual. Laga tur dia ta un kambio mas. Que todos los días sea un cambio más. I laga nos tur ta kana den e dinámika aki. Y que todos caminemos en esta dinámica. Pa bo iglesia por edifiká. Para que tu iglesia sea edificado. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias. Señor. Ban duna un fuerte aplauso awe nochi, rumannan. Vamos a darle un fuerte aplauso. Aleluya. Aleluya. Dios ta bon. Ban Dios es saludá bueno. un ruman òf dos. Amèn. Ban Vamos a saludá saludar a los otro. hermanos. Bon biní na kas di Dios. Bendishon. Bienvenido a la casa de Dios. Un smile, bo abraso. Con una sonrisa, un abrazo. Por ta un versíkulo. Hasta con un versículo. No testimonio sí, boso, sino No tu testimonio porque puede ser largo. palabra. Danki na Dios. Gracias al Señor. Welcome esnan online tambe. Bienvenidos los que están en línea. Dios bendiciona boso ricamente. Que Dios los bendiga ricamente. Share nos live streaming cu otro. Comparta nuestro Transmision en línea. transmisión en línea. Amén, amén. Gloria na Dios. Aleluya. Segun mi, awe ta un dia calor, no? Of ta mi idea. ¿Es mi idea o hoy fue un día muy Awe ta acalorado? calor di berdad, no? All right. Ni nada que ver cu edad. Ok. Ta algo comun awor. Entonces algo común. Amén, amén. Bueno, hermana. Nos ta bay haci oracion awor aki na un rato, pa esnan cu ta haci aña den april. Vamos a orar un momento por los que cumplen en abril. Tin yiunan di april? Ah. Hay hijos de abril en la casa. Epa. Bendiciones. Bienvenida. Gloria a Dios. Laga nos trek nos mannan na nan. Keda para. Nos bendiciona boso. Amen. Estrechen sus manos hacia ellos. Estrechen sus manos. ¿Quiénes cumplen en abril? Amen. Amen. Sí, nos ta bay ora pa. Gloria a Dios. Basta hende. Amen. Tata, nos ke gradici Bo pa bo yiunan. Padre, te damos gracias por tus hijos. Nos rumannan den Cristo. Nuestros hermanos en Nos ta Cristo. celebra nan bida. Celebramos sus vidas. Y nos ta declara. Y declaramos. Pa crecimiento. Que van a crecer. Nos ta, nos ta declara, Señor, fabor cu Dios y cu hende. Declaramos, Señor, favor contigo, con la gente, con las personas. Nos ta gradici Bo pa sabiduria y salud tambe. Te agradecemos también por sabiduría Den y e nomber salud. di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga nan deseonan di nan curason wordo cumpli. Que los deseos de sus corazones sean Conforme cumplidos. bo propósito pa nan bida. Conforme tu propósito por su vida. Tur esaki den e nomber di Hesus. Todo esto en el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén y amén. Gloria na Dios. Gloria Un a aplauso Dios. pa nan. Aplausos para ellos. Awe meinta nos a ricibi den cas di Dios nos rumannan di River Church di Hulanda. Esta mañana recibimos los hermanos de River Church. De Holanda. De Holanda. Ya, nan nomber nos ta bay conoce nan den siman, pero ta Irlon cu Christos. Recibimos a Irlon y Christos. Ok. Um, nan a bin kinanan pa cuminsa prepara pa Aruba Ablaze y Aruba Crusade. Se han venido a Aruba para hacerse conocido con nuestro programa. Sí, para hacer preparaciones, Y ¿no? hacer preparaciones para Aruba Ablaze. Y Aruba Crusade. Y Aruba Crusade. En español está Cruzada. Aruba ardiendo, Ablaze, na candela. Ablaze pa significa Cristo. Aruba ardiendo por Cristo. Ok. E fechanan ta dia 5 pa 8 di mei. La fecha es de 5 al 8 de mayo. Esey ta pa Aruba Ablaze. Ese es para Aruba Ablaze. Y Aruba Crusade. Y la cruzada para Aruba. Y nan ta yam'e Celebra Aruba. Lo llaman Celebra Aruba. Y e ta bay ta di 9 pa 11 di mei. Va a ser del 9 al 11 de mayo. Ke papia un rato di Aruba Ablaze. Quiero hablar un momento de Aruba Ablaze. Cada ruman ta bay haya un flyer asina. Mi ke pidi ushers please parti flyers pa Vamos cada a pedir hende a los cas. ujieres que compartan esos flyers. Dilanti ta ingles, patras ta papiamento. Al frente está en inglés y atrás en el español. Esaki ta un invitacion pa creyentenan den Cristo. Papiamento. Esta es una invitación para los creyentes en Cristo. I e evento aki ta bai ta un ministrashon di Spiritu Santu na nos bida. Y este evento va a ser una ministración del Espíritu Santo a nuestras vidas. Esaki ta bai ta e iglesianan di ICA den unidat. Esto va a ser las iglesias de ICA en unidad. E mishon aki ta un mishon di ICA. Y esta misión es una misión que ICA tiene. Ok, i nos ta trahando ku River Church di Hulanda. Y vamos a estar trabajando con la iglesia River Church de I e Holanda. pastornan ku lo ministrá ta pastornan Ben i Jackie Kroeske. Y los pastores que van a estar administrando son Ben y Jackie Kroeske. Nan ta yunan spiritual di Dòkter Rodney Howard Browne ku a bin último na Hyatt. Son hijos espirituales de Doctor Howard Rodney Howard Browne. Rodney Howard Browne, que vino la última vez en Hyatt. E mesun mover di Spiritu Santu di e dianan ei. Eso, ese mismo mover del Espíritu Santo Asina de ese Dios ta día, usa e e hòmber i e muher di Dios aki tambe. así también Dios usa este hombre y esta mujer de Dios. Sanashon, liberashon ta normal. Sanación y liberación es algo normal. I i den e e dus e meeting ablaze aki promé ku e krusada ta pa spièrta e iglesia bèk. Y, y esta reunión antes de la cruzada va a ser para como avivar, a, a, de, eh, es, despertar a la iglesia otra vez. Exacto, ta pa trese un avivamentu bèk na iglesia. Traer un avivamiento a la iglesia. Pa Dios papia fresku atrobe na bo bida. Para que el Señor te hable con, fres con palabras frescas en tu vida. Amen. Amén. Alright, dus e ta bai ta di 5 pa Sí, 5 pa 8 di mei. Va a ser el 5 al 8 de mayo. I e ta bai ta na Iglesia Emanuel, manera mi a menshoná Y kaba. va a ser en la Iglesia Emanuel, como ya he mencionado. Esaki ta un invitashon personal pa bo. Esto es una invitación personal para ti. Otro iglesianan ta zòrg pa nan miembronan yega. Las otras iglesias van a procurar que lleguen. Abo zòrg pa abo yega. Tú tienes Amén. que procurar para que tú llegues. Bo por bai invitá Amén. un hende ku no ta di bo iglesia, no, esaki ta pa bo, personal. No puedes estar ahí invitando a personas de otra iglesia. Esto es solamente para ti, es algo I personal. Kada pastor ta hañando e paketenan aki, dus nan tin e tarea pa pa zòrg pa nan hendenan bai. Todos los pastores van a estar recibiendo este paquete y tienen la tarea de repartirlo para que su gente llegue. Di nuebe pa diesun di mei, Del 9 al 11 de mayo, nos ta bai tin Aruba Crusade of Celebra Aruba. vamos a tener la cruzada para celebrar Aruba. Esaki no ta e flyer oficial ainda, pero esaki ta mas o menos e. Este no es el folleto oficial todavía, pero más o menos así va a ser. Di nuebe pa diesun di mei. Del 9 al 11 de I e mayo. ta bai ta den Aruba Entertainment Y Center. va a ser en Aruba Entertainment Center. Ora bo wak e otro flyer ku tin, ku ta di e mesun evento. Cuando vayas a ver el otro folleto de este mismo evento, Tin dos ruta di bus. Hay dos rutas para el bus. I kada ruta tin un bus chikitu i un bus grandi. Y cada ruta proveerá un autobús grande y uno pequeño. Esaki ta pa tur hende por yega Aruba Entertainment Center. Esto es para que toda persona pueda llegar al Aruba Entertainment Center. Busnan ta sali di San Nicolas. Los buses van a estar saliendo de San Nicolás. I e otro busnan ta sali di Noord. Y los otros autobuses de Tur ta Noord. bini na e sentro di siudat nèt akinan. Y todos van a venir en el centro de la Pakico? ciudad, que es Pa nan aquí mismo. risibí e palabra di Dios. ¿Para qué? Para recibir I pa nan la konfia palabra de Dios pa Dios. milagre, señal i maravia. Y para confiarle a Dios por señales y maravillas. Awor rumannan, e rumannan aki, Hermanos, nan esos so no por hasi hermanos trabou. solo no pueden hacer este trabajo. E pais aki no ta nan pais. Este país no es su país. Nan a bin pa yuda nos. Vinieron a ayudarnos. Esei ta nos responsabilidat. Pues es nuestra responsabilidad, Nos yamada. nuestra llamada Pa sali bai den e kayanan huntu ku nan. para salir a las calles conjuntamente con ellos. Nan a bin pa bin pa kaya pa kaya, kas pa kas, prizon, rehab center, skolnan, tur kos nan a bin evangelisá. Eso, amén. Sí, centros de rehabilitación, eh, la prisión, eh, eh, o sea, casa por casa, calle por calle, eh, todo lo que es la educación, etcétera. Alright? Dus nan a echt bini pa evangelisá henter Aruba. Pues realmente vinieron a evangelizar a toda Aruba. Pero e trabou por logra solamente si nos ku ta di e pais aki join nan i flow ku nan den esaki. Y este trabajo solo puede lograrse si nosotros nos unimos a ellos y fluimos conjuntamente con ellos. Dus e dos rumannan aki ta akinan. Pues esos dos hermanos están I aquí. djárason awor i djaweps awor. Y miércoles y jueves que entrante. 7 or di anochi akinan na GSCC. Desde las 7 de la noche aquí en Iglesianan ta GSCC, bini huntu. Las iglesias vienen juntos. Pa nan kuminsá informá nos i train nos. Para empezar a Pa ku e informarnos cruzada y aki. entrenarnos para esta cruzada. Nos ta un luna i algu promé ku e fechanan. Tenemos un mes Sena y ta algo bon organisá. antes de la fecha, pues estas I nan ta bisa no pèrdè tempu, personas son kuminsá bien evangelisá djawor organizados. kaba. Y no pierdan tiempo, empiecen a evangelizar desde ahora. Fin di luna nan ta bini ku un tim di 20 i piko hende. Este fin de mes vienen con un equipo de 20, 20 y pico 20 i piko di personas. personas, ok? I e idea ta pa bai den kayanan. Y la idea es ir en las calles, Bai kas pa kas. casa por casa, Bai na diferente instansianan ir a las aki. diferentes I instancias hiba e bon nobo di Jesucristo y na llevar kada la buena kriatura. nueva de Jesucristo. Esaki ta un oportunidat grandi pa nos. Esa es una oportunidad grande Esaki para mester trese nosotros. regosiho na iglesia. Esto tiene que traernos regocijo. Pasobra evangelisashon ta trese alegria na pueblo di Dios. Porque la evangelización trae Alegria. gozo, alegría a Amén. la casa de Dios. Dus, Amén. nos komo GSCC, Pues nosotros como GSCC nos ta bai partisipá en grande. vamos a participar en grande. Antes nan aya ora tatin evangelisashon sigui, mi persona mi ta tuma liber di trabou. Antes yo tomaba libre del trabajo cuando había oportunidad de evangelizar así, Pa hasi e trabou bon. para hacer la obra bien hecha. Amèn? Amén. Mi ta rekomendá meskos. Y les recomiendo hacer esto igual, Pa bo por konsentrá riba esaki. para poder concentrarse en esto. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Boso ta aki? ¿Están aquí? All right. Dus djárason i djaweps awor. Pues miércoles y Aquí na jueves GSCC. entrante aquí en GSCC. 7 or anochi bai ariba. Desde las 7 en adelante. Na Kòrsou nan a hasi meskos. En Curazao hicieron lo mismo. I tin un video kaminda nos por wak e impakto ku esaki tabatin. Y hay un video donde podemos ver el impacto que tuvo esto. Paga e lus, pa nos wak. Tur hende a haña oportunidat di skucha e evangelio. Tur bario, tur kaya, tur kaminda. Todo barrio, todo calle, todo camino. I nan ta mira milager. Ahí pueden ver milagros. Ministrashon. Ministración. Jezus is gekomen op dit veld. Om al die dingen te breken van onze levens af. Esaki ta na U bent Banda op Bou. één manier naar binnen gekomen. Esto es en Curazao, en Banda Bou. U gaat geheel getransformeerd naar huis. The worship team prepará tambe, by the way. El worship team también, el grupo de alabanza también tiene que prepararse. 1180 alma a bin na Kristu. 1180 almas vinieron a Cristo en Curazao. Nos ta konfia Dios pa mas alma aki na Aruba. Ken ta konfia ku esei ta posibel? Aquí, para que esto pase también en Aruba, ¿y quién Pero cree que nos puede ser tin ku posible? sali i hasi e trabou sí. Nosotros tenemos que salir y hacer este trabajo. Nos no por sinta bisa laga e rumannan, e rumannan ku ta traha tur ora laga nan bai. No podemos sentar y decir, ay, aquellos hermanos que siempre trabajan, deja que ellos lo hagan. I no bisa mi no sa kon. Y no diga, yo no sé cómo. E rumannan aki a paga nan pasashi pa bin akinan pa siña nos kon. Porque esos hermanos pagaron su pasaje para venir acá para enseñarnos cómo Ma hacerlo. eigenlijk nos no mester sa kon. En realidad, no tenemos que saber cómo. So bo testimonio ta teologia, bo promé teologia pa hiba hende na Kristu. Porque tu testimonio es tu primer teología para llevar a las personas a Cristo. E muhé samaritana na pos, La mujer samaritana ahí en el pozo, Kristu a tok'é. Cristo la tocó. I sin bai Bible School ainda. Y sin que fuese a Sin ninguna wòrdu boutisá. escuela bíblica ni ser En bautizado. kuestion di oranan. En cuestiones de horas I la tur hende tocó. tabata sa ken e tabata. Y todo el mundo sabía quién era. En kuestion di oranan, el a bisa nan bin topa un hòmber ku ta sa tur kos di mi. En cuestión de horas ella fue a evangelizar y dijo, ven a ver este hombre que sabía Henter todo de siudat mí. a wòrdu bòltu pa Kristu. Y toda esa ciudad fue convertida para Dor di Cristo. un solo bida ku a bin na Kristu. Por medio de una sola vida que vino a Ami Cristo. abo tin e yabi di bèrdat. Tú y yo tenemos la llave de la Ami verdad. abo ta ungí pa hiba e palabra. Somos ungidos para llevar la palabra. Nos tur ta yamá pa evangelisá. Todos somos llamados para No bisa evangelizar. mi ta profeta, ami n'ta bai. No diga, yo soy profeta, yo Bo no voy. promé yamada ta trese un alma na Kristu. Porque tu primer llamado es traer un alma a I Cristo. si bo por hasié profétikamente, hasié profétikamente. Y si lo puedes hacer proféticamente, hazlo proféticamente. Nos mester lanta komo iglesia. Tenemos que levantarnos como iglesia. Esaki ta un kos ku ta hopi yegá na e kurason di Dios. Porque esto es algo que es muy llegado al corazón Dios de no Dios. ke pa niun hende bai pèrdí. Dios no quiere que nadie se Ta pierda. p'esei el a manda su úniko Yu Jesucristo. Y por eso mandó a Pa su ken ku único kere no hijo bai pèrdí mas Jesucristo. haña bida eterna. Para el que crea no se pierda, pero reciba vida eterna. Ami no sa di otro iglesianan, pero mi sa ku esaki ta e tempu di GSCC. Yo no sé de otras iglesias, pero yo sé que este es el tiempo para GSCC. I mi ta spera bosan tur flow huntu den e mesun direkshon. Y espero que todos podamos fluir juntos en la misma dirección. Amen. Amén. No buska e rasonnan pakiko mi no por bai, No busques la razón por la cual no las puedes ir, razones, pero buska e rason pa bo por bai. pero busca la razón para poder ir. Den ¿Por nomber qué di tengo Hesus. que ir? Danki Amén. pa e aplausonan bateria flou nee na, but anyway. Gracias para esos Si ta pa aplausos Cristo, con la batería tan Un mester baja. orashon. Gloria na Señor. Ay, gloria al Señor. Amen. Amén. Esta kos, no me dobla kos wara aki, no me encaba mes. Anyway. Nos ta kla pa e ofrenda. Estamos listos para la ofrenda. Honestamente, ora yega na evangelisashon, I get excited. Honestamente, cuando yo llegue a la parte de la evangelización, me pongo todo, ¿cómo se dice la Sí. palabra? Paso mi ta corda di unda m'a wòrdu saká. ¿Cómo es la palabra? No. Emocionado, excitado no es, en español significa full otra cosa. Emocionado, esa es la palabra. Bueno. Bueno. Aquí hablando el español. Tratando, tratando. Ah, gloria a Dios. Gloria a Dios. Danos ora pe ofrenda. Vamos a orar para la ofrenda. Danki na Dios. Gracias a Dios. Tata, danki pa tur kos. Gracias por todo, I Señor. sigur, danki pa a warda nos den nos finansas. Gracias por habernos guardado en nuestras finanzas. Danki pa proveé den tur kos. Gracias por haber prohibido en Bo todo. promesa ketu bai ta aktivo. Porque la promesa está activa. Foral ora nos obedesé bo palabra. Especialmente cuando obedecemos tu Den e palabra. área di duna. En la área del dar. Awe nos ta duna. Hoy damos. So nos ta stima bo. Porque te amamos. I stima bo ke men obedesé bo. Y amarte significa obedecer. Nos ke obedesé bo. Queremos obedecerte. Den tur kos. En todo. I inkluyendo den dunamentu. Y incluyendo en nuestro dar. Segun nos duna, Mientras demos, aktivá bo promesa. activa tus promesas. Ku bo lo duna bèk. Que tú darás de Un vuelta. midí mas grandi. Con una medida más Ku a wòrdu grande sembrá kuné. que ha sido sembrada. Den nòmber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Proveé pa kada persona. Prueba para cada, Cada persona. famia. Cada familia. I e iglesia aki tambe meskos. Y esta iglesia también igual. No laga nos tin falta di nada. Que no tengamos falta de nada. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén i Amén amén. y amén. Boso por bini Pueden pasar i adelante presentá boso ofrenda y na Señor. presentar sus ofrendas al Señor. Aleluya. Pablo con María. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén, amén. Amén. Nos ke yama nos ruman Gerard i nos ruman Miriam pa nos ora pa nan. Queremos llamar a nuestros hermanos Gerard y Miriam para orar para ellos. Nan ta viahando. Están viajando. Hermana Miriam, ¿por qué vas a viajar? ¿Por qué te vas? Cancela eso. Deja eso. E ta bai serka su yunan pa dia di mama. Pero e dia ta bai te mei. Bo ke release No, promé e ta bai ora. djamars. Va a ser el martes, ¿verdad? Mayo. Ah, en mayo. No, Ah. hermana, tranquila, tranquila, no hay prisa. No hay prisa, hermana, tranquila. Que ya le quieren, o sea, bendecir, soltar en vaina, mei, bendición Magali, antes de no hora. llamarse. No, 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 no. Tranquilo, No nada. estamos apresurados. Ah, pues sí. Gloria a Dios. Danki, Señor. Strek nos mannan, Danki, Señor. nos ruman. Gerard. No voy casado. E no ta bai, esei ta bai. Magali, bai pa tras. Ah, ok. Danki na Dios. Thank you, Jesus. Tata, nos ta bendishonando nos ruman Gerard. Sí, Señor. Laga e biahe aki ta fruktífero. Que este viaje sea fructífero. Lo bendecimos a nuestro hermano. Gerard. Usa su bida. Usa su vida, Señor. I Señor, laga bo meta pa e biahe aki kumpli. Y que tu meta para este viaje Protege, cumpla. guarda Protéjalo, guárdalo i prueba. y prueba para En él. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Usa kada palabra ku sali for di su boka. Use cada palabra que salga de su boca I laga e tin goso. y que tenga gozo Den tur kos, Señor. en todo, Den e Señor. biahe aki. En este viaje. Den nòmber di Kristu En, Hesus. en el nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Danki, Señor. Amèn. Ward'é di tur insidente i tur aksidente. I Señor sea abo, piloto mes di avion ku ta hib'é te Hulanda i tres'é pa kas. Yes. Den nòmber di Hesus. I lag'é ta un evangelista na Hulanda. Den nòmber di Hesus. Amèn. Na i hulandes. Amèn. Amèn. Eso. Dios ta bon. Dios es bueno. Nos ta kla pa palabra, rumannan? ¿Estamos listos para la palabra, hermanos? E iglesia saludabel. La iglesia saludable Oh, sana, la iglesia sana. o la en español. iglesia sana. Sí, the healthy church. Nos ta bai lesa for di Efesionan 4, 16. Vamos a leer de Efesios 4, 16. I si bo tin un chèns, bo skucha e palabra djawe mainta. Si tienen un chance, por favor, escuchen la palabra de esta mañana. Nos ruman Elon a papia di iglesia glorioso. Nuestro hermano Elon habló de la iglesia gloriosa Un tempu poderoso den Señor. y fue un tiempo muy poderoso en el Señor. Laga nos lesa e tema djawe nochi. Vamos a leer el tema de esta noche. I e ta bisa asina. For di kende henter e kurpa, siendo bon hinká den otro i tení huntu, pa medio di loke kada skarnir ta kontribuí, konforme obra efektivo di kada parti individual, ta kousa e kresementu di e kurpa pa edifikashon di su mes amor. Él hace que todo el cuerpo encaje perfectamente y cada parte, al cumplir con su función específica, ayuda a que las demás se desarrollen y entonces todo el cuerpo crece y está sano y lleno de amor. Ok? Promé ku nos kita esaki. Antes de quitar esto, Wak e ta bisa ta sano, na ingles healthy. Está sano, ahí dice. Right? E no ta bisa ningun kaminda perfekto. Ahí no dice perfecto, sino sano. Ta papia di ta sano sí. Habla de ser una iglesia sana, All right? no perfecta. Perfekshon ta trese, ta duna bo stress. La Ora bo traha perfección perfekto, ta duna bo stress. trae estrés. Pero ora bo ta sano ta otro kos. Pero cuando Completamente eres otra sano cosa. es otra cosa, otra cosa completamente Den nòmber di diferente. Hesus. Tata, nos En nombre de gradisido pa Jesús. bo palabra. Padre, te damos gracias por tu palabra. Yuda bo sirbidó. Ayuda a tu Yuda e servidor. traduktora. Ayuda a la Nos traductora uni para que podamos i pa e palabra unirnos por ta kla y den que la kada kurason. palabra esté clara en Den cada nòmber di corazón. Kristu Hesus. En el nombre de Cristo Nos ta Jesús. reprendé tur hòrtadó di palabra ku bin pa fièrnu. Reprendo todo el que viene a hurtar Ta la palabra. blòkia nan i pusha nan bèk pa Lo fièrnu. bloqueamos y lo empujamos Den nòmber hacia di afuera en Hesus. el nombre de Jesús. Kada orea ta habri. Toda I o kada oreja se kurason. abre y cada corazón Ta na un ta na un se tera abre fértil. para que sea tierra Pa fértil. simia kai den dje, simia di bo palabra kai Para den que dje. la semilla de tu I palabra un mata pueda grandi ku caer en fruta ella ku ta perdurá y una bin mata ariba. grande crezca con frutos que permanecen, perduran Den para nòmber siempre. di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Boso por tuma asiento. Pueden tomar asiento. Di mes e mensahe aki ta den liña di nos tema di disipulashon. Claro que este mensaje está en línea con nuestra, nuestro tema de discipulado. Dus ora nos papia di iglesia saludabel, Pues cuando estamos hablando de una iglesia saludable, tin dos kos ku ta hopi importante. hay dos cosas que son muy importantes. Uno ta Mateo 16, 18. Uno es Mateo 16, 18. Esaki ta e palabranan di Hesus. Esta es, son las palabras de Jesús. I e ta ne di dos parti di e versíkulo. E ta bisa, Y i, está en la segunda parte del, de- Entonces, del versículo. I tambe mi ta bisa bo, abo ta Pedro, i riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia, i e portanan di fièrnu lo no triunfa riba dje. Ahora te digo que tú eres Pedro, que quiere decir roca, y sobre esta roca edificaré mi iglesia, y el poder de la muerte no la conquistará. Dus atrobe mi ta aksentuá e palabranan di Hesus ku bisa, Riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia. Otra vez voy a acentuar sobre estas palabras, sobre esta roca edificaré mi iglesia. Esaki ta un yamada haltu. Esto es un llamado alto. Esaki ke men konstruí su tèmpel. Esto significa construir su templo. Esaki ke men prepará e, e, e brùit. Esto significa preparar la novia. Esaki ke men ekipá i madurá su kurpa. Esto significa equipar y madurar su cuerpo. Òf ku otro palabra, traha e iglesia. O con otra palabra, construir Lanta la e iglesia, iglesia. levantar la iglesia. Ya? Dus esaki ta algu ku Hesus a bin pa hasi. Pues esto es algo que Jesús vino a I si hacer. bo sa kon importante esaki ta, esaki ta un yamada haltu. Y si saben cuán importante esto es, es un llamado alto. Awor, pa e iglesia wòrdu trahá riba dje òf edifiká, Ahora, para que la iglesia sea edificada sobre ello, e mester ta saludabel. tiene que ser saludable. No perfekto, pero saludabel. No perfecto, pero saludable. Efesionan 4, 16 ku nos a habri kuné. Efesios 4:16, con lo que hemos abierto, E ta mustra e iglesia akinan komo un kurpa humano. ve, pareciera como esta iglesia fuese un cuerpo humano. Ya, e ta papia einan de que todo el cuerpo encaje perfectamente. Henter e kurpa, E ta wòrdu papia di bon hinká den otro. que todo el cuerpo se encaje perfectamente. Ta papia O sea, di un que kurpa esté bien humano. unido, un cuerpo humano. Dus pa un kurpa ta saludabel, Pues para que un cuerpo sea saludable, kada miembro di e kurpa ei mester ta saludabel. cada miembro de esa iglesia también tiene que ser sano Pa e por funshoná bon. para que pueda fungir bien. Bo, bo no, bo no por yama e kurpa saludabel anto bo tin un rudia kimá. No puedes llamar el cuerpo saludable mientras, y tienes una rodilla que, o sea, que no funcione. Bo, bo no por yama e kurpa saludabel i bo nirnan no ta prosesá loke nan tin ku prosesá. No puedes llamar el cuerpo saludable y tus riñones no están procesando lo que tienen que Bo no procesar. por yama e kurpa saludabel i bo wowonan no ta wak bon. No puedes llamar el cuerpo saludable y no ves bien. Pa e kurpa ta saludabel, Para que el cuerpo esté saludable, tur miembro huntu todos los miembros mester juntos funshoná manera mester ta. tienen que fungir como debe ser. Si no e kurpa ta desfunshonal. Si no, el cuerpo va a ser desfuncional. Amèn. Nos t'ei? Dus Kristu ke Pues pa Cristo iglesia quiere wòrdu edifiká. que la iglesia sea edificada. I si e iglesia ta un kurpa humano, e mester ta saludabel. Y si la iglesia es un cuerpo humano, debe de ser Pa asina e saludable. wòrdu edifiká. Para que así sea Si e edificado. no ta saludabel, Si no es saludable, e ta bai ta desfunshonal. va a ser I desfuncional. nos no ta alkansá e meta di Señor. Y no alcanzaremos la meta del Señor. Mi tin akinan un un chart ku nos ta bai lesa kiko e iglesia saludabel ta. Promé ku Tengo nos bai den materia mes. Tengo aquí un esquema para leer lo que es la iglesia saludable o lo que debería de ser la iglesia I saludable. e ta basá riba Efesionan 4, versíkulo 12 te ku 16. Y está basada sobre Efesios 4, de 12 a 16. E ta bisa akinan ku e pueblo di Dios ta hasi e trabou di ministerio Dice i que el- asina e iglesia ta wòrdu lantá. Que el pueblo de Dios hace el trabajo del ministerio y así la iglesia debe ser levantada. Hendenan ta alzada. wòrdu lantá. Las personas son levantadas, I alzadas. kada miembro ta krese den Señor. Y cada miembro crece, crece en el Señor. Nan ta sirbi otro. Sirven el uno al otro. Nan ta edifiká otro. Edifican el uno al otro. I al mismo tempu nan ta bai afó I gana otro. Y el- al mismo tiempo salen a ganar otros. E ta un dinámika kompliká. Es una dinámica complicada. Pero asina e palabra ta bisa ku e ta Pero funshoná. así dice la palabra que la iglesia funciona. E pueblo di Dios ta edifiká iglesia. El pueblo de Dios edifica la Paso iglesia. nos ta miembronan di e kurpa. Porque somos los miembros del cuerpo. Si nos ta saludabel Si somos saludables i si nos ta mantené dinámika di keda saludabel, y si mantenemos la dinámica de permanecer e saludable, iglesia ta bai di gloria pa gloria. ah, eh, la iglesia va de gloria en Ki gloria. ke esei ke men? ¿Qué significa Ku eso? kada un di nos, Que cada uno de nosotros, konforme nos fe, conforme nuestra fe, nos tur dia ta mustra mas i mas manera Jesucristo. todos los días nos vemos más y más como Cristo. Amen? Amén. E pueblo aktivamente ta funshoná den e trabou di ministerio. El pueblo activamente funciona en la obra del ministerio. Kuantu hende tin aki den? ¿Cuántas personas hay aquí? No hisa man. No levante la mano. Ken ta den ministerio i ken no ta den ministerio? ¿Quién está en ministerio y quién no está en ministerio? I si nos tin ku bai diagnostiká e kurpa a base di nos ku ta aki den, Y si tenemos que diagnosticar el cuerpo a base de las personas que están aquí, Ami ku ta pastor sa ken ta den ministerio i ken no ta den ministerio. Yo Anto mi como tin ku yama e pastor- kurpa aki disfunshonal. sé quién está y quién no está. Entonces tengo que De llamar hecho, este cuerpo Esnan disfuncional. ku no ta den ministerio, De hecho, los que no están en ta pone ministerio un preshon riba esnan ku ta den ministerio. ponen una presión sobre aquellos que sí están E en brasa ministerio. ku falta, Porque ese brazo que hace falta, e otro brasa tin ku hasi su trabou i e trabou di otro brasa. el otro brazo tiene que hacer su obra y el trabajo del la- el otro brazo. E dos wowonan ku no t'ei, Las, los dos ojos que no están aquí, nos tin bai usa otro partinan di kurpa pa wak, pa nos wak. tenemos que entonces usar otra parte del cuerpo para ver que podamos ver. Kon difísil e ta pa wak sin wowo? Co- Hopi difísil. Cuán difícil es para ver sin ojos. Hendenan Muy ku no difícil. por wak, Los que no pueden ver nan tin ku haña un manera pa wak tòg. tienen que buscar una forma de ver Dor di igualmente sinti, por medio de sentir, dor di hole, por medio de dor di oler, tende. por medio de oír. I e, e sentidonan ei ta, ta, ta wòrdu preshoná Y esos sentidos son pa presionados falta di e, e wowonan. por falta de esos ojos. Hallo, tin hende aki den? Dus tur hende den un, un, un iglesia saludabel mester ta funshonando. Pues todo el mundo en una iglesia saludable debería de estar funcionando. Tur hende mester ta hasiendo un trabou den ministerio, algu. Todos deberían de estar haciendo algo en un ministerio. Pastor, mihó bo a keda kas. Pastor, mejor te hubieras quedado en casa hoy. Kiko e ròl di lider ta? ¿Qué es el rol del E líder? ròl di lider ta pa ekipá e hendenan. El rol del líder es para equipar. No las pa hasi personas, nan trabou pa nan. no para hacer sus trabajos para Ta ellos. pèrdè hopi tempu ta hasi trabou di otro hende. Perdemos mucho tiempo haciendo el trabajo para otras personas. Mi trabou komo pastor ta pa ekipá hende. Mi trabajo como pastor es para Pero kada bes equipar. ku mi tin bai hasi trabou di un hende ku no ke hasi trabou òf no ke hasié bon, Cada vez que tengo que hacer el trabajo de una persona que no quiere trabajar o no bo lo ta quiere pone hacer bien, kurpa bai den un forma, bai funshoná disfunshonalmente. haces que el cuerpo entonces funja Está duidelijk? disfuncionalmente. ¿Está eso claro? E ròl di lider ta hopi. El Tin ku ekipá e pueblo. rol del líder es mucho porque hay que equipar el pueblo. E tin ku trese un kultura den iglesia. Tiene que traer una cultura en la iglesia. Un kultura ta un kos profundo. Una cultura es algo profundo. Un kultura spiritual di mes. Claro, estamos hablando de una cultura Un kultura espiritual. di reino. Una cultura del reino, una Ei cultura del fo ta reino. eifó, pero aki den ta otro kos. Allá afuera es allá afuera, pero aquí adentro es otra cosa. E lider su ròl ta pa kuida esei, pero pa sigui lant'é. El rol del líder es para cuidar eso, pero también para seguir levantándolo. E ta pa krea un ambiente Es para crear un ambiente pa e, e pueblo di Dios por hasi trabou di ministerio. para que el pueblo de Dios pueda hacer la obra del ministerio. Amèn. Amén. Iglesia Iglesia no ta sosodé den e kuater murayanan aki so. no pasa solamente en estos cuatro muros. Ami, abo ta un miembro di iglesia. Tú y yo somos un miembro de la iglesia. No, no, no un karnèt. No, No. via un karnèt. No por medio de un, No. un carnet. Pa no. motibu di nos bida den Kristu, Pero- nos ta un miembro di iglesia. Pero por motivo de nuestra vida en Cristo somos un miembro de la Es iglesia. unda ku bo bai, Pues donde vaya, e iglesia a bai. La iglesia Unda ku bo pone se fue. bo pia, Donde pongas tu pie, e iglesia pone su pia. la iglesia puso su pie. Dus na bo lugá di trabou, Pues en tu lugar de Bo trabajo, hogar, en tu hogar, einan, ahí i den bida di hendenan, y en la vida de las personas, henter siman, Need translation? toda la semana, e, e iglesia ta funshoná. la iglesia funge. Tin hende ta kere iglesia ta kuminsá nuebe or di meinta kaba diesun or i despues tin un otro un chèns seis or di atardi i ocho or i djei no tin iglesia mas. A veces las personas piensan que la iglesia empieza de 9 a 11, luego de 6 a 8 y luego no hay iglesia más. Esei no ke men ku bo no ta bin djadumingu. Eso no significa que no vienes el domingo. Bo tin ku bini pa bo wòrdu ekipá. Tienes que venir para ser Pa equipado. unda ku bo bo bai, Para que donde sea que bo vayas, sigui funshoná bon komo iglesia. puedas seguir fungiendo bien como iglesia. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. No solamente si e iglesia tin, dus bo tin iglesia lokal, iglesianan lokal. Tienes iglesia o iglesias locales. Nos ta un di e iglesianan lokal. Somos, somos uno de la iglesia E local. un iglesia saludabel tin bon relashon ku otro iglesianan. La iglesia saludable debe de tener buena relación con las I otras mas ayá di iglesias. fronteranan di Aruba nan ta den bon relashon Y tambe. más allá también de la Ku e frontera de Aruba otronan den están kurpa di Cristo. en buena relación también con los otros Esaki en ta un cuerpo de iglesia Cristo. saludabel. Eso es una iglesia saludable. Esaki ta loke Efesionan 4, 12 pa 16, ta papia di dje. De eso habla en Efesios 4, 2, 16. De, 2, de 12 hasta 16. Awe nos ta papia di e dinámika di ta saludabel. Hoy vamos a hablar de la dinámica de ser saludable. Kon saludabel ta funshoná? ¿Cómo funge el ser Kon saludable? saludabel ta wòrdu definí for di e palabra? ¿Cómo se define ser saludable o sa- eh, sano? So, si de la nos ta palabra? saludabel, Porque si somos sanos, e palabra di Hesus ta kumpli. la palabra de Dios cumple. Riba e baranka akí lo mi edifiká mi iglesia. Sobre este barranco edificaré mi iglesia. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Tin dos kos. Hay dos cosas. Tin e bida kristian Hay la vida cristiana i tin e bida di iglesia. y hay la vida de la iglesia. E bida kristian La vida cristiana ta bo union personal. es tu unión personal. E ta bo amistat ku Kristu. Es tu amistad con I nos Cristo. por lesa den Juan 17, versíkulo 3. Y lo podemos leer en Juan 17, 3. Esaki ta bida eterna, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Jesucristo kende bo a manda. Y la manera de tener vida eterna es conocerte a ti, el único Dios verdadero, y a Jesucristo, a quien tú enviaste a la tierra. Bida eterno no ta ora mi drenta shelu. La vida eterna no empieza cuando yo Bida entre al eterna cielo. ta mi relashon ku Cristo. La vida eterna es mi relación Tur con dia mi ta Cristo. siña konosé mas i mas. Todos los días lo conozco Amén. más y más. Duna Enseño Dios a un conocer. aplauso pa bo relashon kuné. Dale a Dios un aplauso por tu Yes. relación con Él. Aleluya. You have translation? You understand Papiamento? You do. Yeah. But we can't. You do understand Papiamento. All yes, right. he I does. didn't know. He's practicing. Okay. all right, all right. We can provide the translation, that's why. We can. We have systems that can help you. You want If it? you want, yeah. Magali. Please, yes. Adeline. Dios apruebe. Claro ta. No, ainda hecho, ta berde. All right. So, let's continue. Yeah? Ban Esei ta sigui. e bida kristian. Pues esa es la vida E cristiana. bida di iglesia La vida en la iglesia ta kaminda huntu nos ta konosé Dios. es donde juntos conocemos a Dios. En esensia, En esencia, huntu den komunidat, junto en una comunidad, huntu den komunion, junto en comunión. nos por konosé Dios den su plenitut. Podemos a conocer a Dios en su plenitud. Awor einan tin dos kos. Ahí hay dos cosas. Mi relashon personal kuné Mi relación personal con Él ta yega te na sierto nivel. llega hasta cierto nivel. Pero ora nos ta huntu den komunion. Pero cuando estamos juntos en comunión, Huntu nos por konosé Dios den su plenitut. Aleluya. juntos podemos conocerle a Dios en su plenitud. Aleluya. Skritura ta mustra esaki. La escritura lo muestra. Huntu. Que junto, Huntu. Laga nan hasi nan trabou, Jackie. Hasi parti aki na. Un pia pas i man ku pia pareu. Sí, claro, mujer, sí. Ay, Dios. Bo ta brua esun ku un por hasi un kos so. Bo ta ei? All right. Very good. Bon. Dus huntu Skritura ta mustra. Pues junto muestra la Escritura. Ku e kurpa di Kristu. Que el cuerpo de Cristo. Por eksperensiá. Puede experienciar. E plenitut di Dios. La plenitud de Dios. I nos ta bai wak esaki for di e Palabra. Yes. Nos ta bai den 1 Korintionan 12, 12 pa 14. Vamos en Primera de Corintios 12, 12 y 14. Ana mi bisa esaki promé ku nos lesa. Tin O hendenan, déjame decir esto antes de ora nan leer. lesa e palabranan aki, Hay personas que cuando leen esta palabra, nan ta tum'é na nivel individual. they take it at, an- nan ta tum'é, lo toman en un nivel individual. Esei mi ta hasi un kos pareu. Ami no brua. Mi ta purba yuda mi yu muhé p'esei. Right? Nos t'ei? Yun kaminda den e tekstonan ku mi ta lesa akinan e ta papia di un forma singular. En ningún lugar en este texto habla de una forma singular. E promesanan den loke nos ta bai lesa ora akinan Las promesas en lo que vamos a leer ta ahora den e konteksto di komunion. está en el contexto de comunión. Fellowship. De comunión. Di ta huntu. De estar Di juntos. ta den contexto di e curpa di Cristo. Estar en contexto del cuerpo de Cristo. Dus e idea di llanero solitario ei. Pues esa idea de ser llanero solitario. Bo por lubida e promesa cu tin scribi akinan. Puedes olvidar esta promesa que está escrita acá. Y hende ta bisa, mi ta, mi ta, mi ta busca Dios riba mi mes. Hay personas que dicen, yo busco a Dios y Dios ya. no ta laga bo. Dios no te va a dejar. I tin un promesa pa e nivel ei di relashon. Pero hay una promesa para ese nivel de Pero relación. nunka e lo ta e plenitut di Dios. Pero nunca será la plenitud So pa de bo Dios. alkansá e plenitut di Dios, Porque para alcanzar la nos mester plenitud bini de Dios, huntu. tenemos que unirnos, venir junto. Meskos ku e kurpa ta un. Así como el cuerpo es uno. I tòg tin hopi miembro, i tur e miembronan di e kurpa, maske nan ta hopi, ta un kurpa, asina Kristu tambe ta. Ami lese full djei, pastora ta lese. Pasobra pa medio di un spiritu nos tur a wòrdu batisá den un kurpa, siendo hudiu òf griego, sea esklabo òf liber, i nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu. Pasobra e kurpa no ta un miembro so, ma hopi. El cuerpo humano tiene muchas partes, pero las muchas partes forman un cuerpo entero. Lo mismo sucede con el cuerpo de Cristo. Entre nosotros hay algunos que son judíos y otros que son gentiles, algunos que son esclavos y otros que son libres, pero todos fuimos bautizados en un solo cuerpo por un mismo espíritu y todos compartimos el mismo espíritu. Así es, el cuerpo consta de muchas partes diferentes, no de una sola parte. Dus e kurpa ta un solo unidat. Pues el cuerpo es una sola unidad. Pero e ta komponí di vários partinan. Pues consiste de varias partes. Nan ta hopi. Son muchas. Pero nan ta forma un unidat. Pero todos forman una unidad. E kurpa no ta un individuo so. El cuerpo no es solamente un individuo. Pero bo mester komprondé ku ta tur e miembronan huntu. Pero tienes que entender que el cuerpo es todos los miembros juntos. Amen. Amén. Efesionan dos, bintidos. Efesios 2, 22. Den kende boso tambe ta wòrdu traha konhuntamente pa ta un lugá di biba pa Dios den spiritu. Por medio de él, ustedes los gentiles también llegan a formar parte de esa morada donde Dios vive mediante su espíritu. Dus nos a wòrdu tresí na otro. Pues eh, hemos sido traídos para, eh, para hacer la unidad, para Huntu unirnos. nos ta wòrdu edifiká. Y juntos somos edificados. I den e proseso ei Dios ta bin habitá. Y en ese proceso viene a habitar Dios. Dus si no tin binimentu huntu, Pues si no hay el un, la unión, el venirse junto, no tin habitashon, no tin un lugá di habitashon. No habrá lugar de habitación. Na nivel di plenitut. En la nivel de plenitud. Amen? Amén. Efesionan tres, dieseis te ku diesnuebe. Efesios 3, 16 hasta 19. Ban lesa esaki. Vamos a leerlo. Pa e konsedé boso konforme e rikesa di su gloria, pa wòrdu fortalesí ku poder pa medio di su spiritu den e hende interior. Pa asina Cristo por biba den boso kurason pa medio di fe, i pa boso teniendo rais bon pegá i fundá den amor, por komprondé, huntu ku tur e santunan, kual ta e anchura, largura, altura i profundidat, i pa konosé amor di Cristo ku ta sobrepasá, surpasá, konosimiento, pa boso wòrdu, wak, yená ku tur e plenitut di Dios. Aleluya. Pido en oración que de sus gloriosos e inagotables recursos los fortalezca con poder en el ser interior por medio de su Espíritu. Entonces Cristo habitará en el corazón de ustedes a medida que confíen en Él. Echarán raíces profundas en el amor de Dios y ellas los mandarán, mantendrán fuertes. Espero que, pueden, que puedan comprender cómo corresponde a, corresponde a todo el pueblo de Dios, cuán ancho, cuán largo, cuán alto y cuán profundo es su amor. Es mi deseo que experimenten el amor de Cristo, aun cuando es demasiado grande para comprenderlo todo. Entonces serán completos con toda la plenitud de la vida y el poder que proviene de Dios. E ta kuminsá papia individualmente ku kada hende. Empieza a hablar individualmente con For cada di persona. versíkulo 16 bin abou. Desde el versículo 16 hacia abajo. I de repente den versíkulo 18, Y de repente en el versículo 18 e ta prepará pa e promesa ku ta bin na final di 19. nos prepara para la promesa que llega al final del versículo 19. Wak 18, Mira 18, ora e papia di disípulo saludabel, cuando habla del discípulo saludable, ya, si kada un di nos hasi nos trabou, si cada de uno de nosotros Si nos ta hacemos bon nuestro disípulo, trabajo, nan? si somos buenos discípulos, wak, e ta bisa den 18, dice ahí en el 18, huntu ku tur e santunan awor. junto con todos los santos ahora. Si ami ta saludabel, Si yo soy e saludable, ta saludabel, es sano. bo ta Tú saludabel, eres bo ta sano, tú eres saludabel. sano. Nos bini huntu, Venimos juntos, algu ta bai pasa. algo sucederá. Kiko e algu ei ta? ¿Qué será ese algo? Kual ta e anchura? Mi ta bai konosé anchura, largura, altura i profundidat. Conoceré la 19. anchura, la altura y la profundidad del amor, I di e amor di Cristo, del amor de Cristo, ku ta mas ayá di tur que es konosimiento. más allá de todo I conocimiento. nos lo wòrdu yená Y seremos llenos ku tur e plenitut di con Dios. toda la plenitud de la vida Amén. de Cristo. Amén. Nos t'ei. Amén. Estamos aquí. So, individualmente, Pues individualmente mi no por logra e kos aki. no lo puedo lograr. E mester ta den konteksto di ta huntu. Tiene que ser en el Ku tur contexto e santunan. con todos los santos Na unidos. kas bo ta traha riba bo salud komo disípulo. En casa vas a trabajar sobre tu salud como discípulo. Ora nos bin akinanan, Pero cuando vengamos nos aquí, ta haña e resultado di bo trabou na kas. recibimos el resultado de lo que estás haciendo en tu casa. Bo ta aki? ¿Están aquí? Dus saludabel ta un pa un. Pues saludable es cada uno Traha pa ta un bon disípulo. trabajar en sí mismo para Pero ser un buen saludable discípulo en su también. casa. Pero saludable también significa Ora tur e saludabelnan bini huntu. cuando todos los que son sanos vienen juntos. Amen? Amén. Duna Dios gloria awe nochi. Dale a Dios gloria en esta noche. Efesionan 4, 13 te ku 16. Efesios 4, de 13 a 16. Laga nos les'é. Vamos a leerlo. Ta bisa akinan te ora nos tur yega na e unidat di fe i di e konosimiento di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá, na e midí di e statura di e plenitut di Kristu. Pa nos no ta mucha mas tirá paki paya dor di olanan i hibá dor di tur bientu di doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia den trahamentu di plan engañoso. Ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto den dje kende ta e kabes, esta Kristu. For di kende henter e kurpa siendo bon hinká den otro i tení huntu pa medio di loke kada skarnir ta kontribuí, konforme e obra efektivo di kada parti individual ta kousa e kresimiento di e kurpa pa e ta sano òf e ta edifiká den su mes den amor, di su mes den amor. Ese proceso continuará hasta que todos alcancemos tal unidad en nuestra fe y conocimiento del Hijo de Dios que seamos maduros en el Señor. Es de- que seamos maduros en el Señor, es decir, hasta que lleguemos a la plena y completa medida de Cristo. Entonces ya no seremos inmaduros como los niños, no seremos arrastrados de un lado a otro, ni empujados por cualquier corriente de nuevas enseñanzas. No nos dejaremos llevar por personas que intentan engañarnos con mentiras tan hábiles que parezcan la verdad. Boso ta aki. ¿Están aquí? Dus te ora tur. Hasta que todos. I si te ora tur no yega, Y si ese momento de mester sigui ku e dinámika te ora ku. Si ese momento de que hasta todos no estén así, no llegue, tenemos que seguir con la dinámica hasta que todos. I e ta sigui bai te ora nos muri. Y eso sigue hasta que Te ora muramos, nos bai pa ta ku Señor. hasta que nos vayamos Entonces, para estar iglesia con el henter Señor. ora ta trahando Porque la iglesia todo el tiempo está obrando pa ta sano, para ser sano, pa krese, para crecer, pa madurá. para madurar. Paso nos tin un te ora nos yega. Porque tenemos el hasta que lleguemos. Amèn. Ken Amén. ta aki nan? ¿Quién está Esaki aquí? no ta individualmente. Esto no es individualmente. Esaki ta den konteksto di Esto es fellowship, en komunidat. contexto de comunión. Comunidad. Versíkulo 14 Versículo 14 di Efesionan 4. de Efesios 4. 14. Mi a mark'é robes. Segun mi ta 10, mi a pone 14, pero segun mi ta 12. Me parece que es el 12. Lo tengo errado. Einan apòstel Pablo ta bisa ku nan ròl ta pa ekipá. Ahí dice el apóstol Pablo que su rol es para equipar. E ròl di lidernan ta pa El rol ekipá. del líder es para equipar. I e ta meskos ku Mateo 28 ku ta E bisa, igual ku hasi Mateo di nan tur disipel. 28 que dice, y haz de todos discípulos. Amèn. Amén. Desde Mateo 28 ta bisa disipelnan kresí, hasi disipel di kreyentenan, di Pues- di di nashonnan, sorry. Pues en Mateo 18 dice, haz los, 28. 28 dice, haz los creyentes que ya están crecidos, hazlo discípulos de las naciones. Ya, i apòstel Pablo ta usa mesun eh, eh, ta papia meskos, pero usando otro terminologianan. Apóstol Pablo habla igual, pero usa diferente Ta bisa terminología. loke Kristu a duna iglesia, Dice que lo que Cristo le dio a la iglesia, pastornan, enseñadornan, pastores, profeta i enseñadores, etc. profeta, etcétera, Boso ekipá nan ustedes equípenlo pa e trabou di ministerio. para la obra del Kual ta ministerio, meskos ku hasi disipel. que es igual que hacer Hasi discípulos. disipel ke men. Hacer discípulos Ku mi ta significa kuminsá parse na Kristu que voy a parecerme a Cristo i mi ta kuminsá kontribuí y voy a estar na contribuyendo trabou di kurpa di Kristu. a la obra del Dos cuerpo de kos. Cristo. Dos cosas. I esaki den komunidat. Y esto en la comunidad. Bo no por bisa mi ta sirbi Dios mi so na kas. No puedes decir voy a servirle a Dios solo en la casa. Esei no ta un bon disipel. Ese no es un buen discípulo. Esei ta un rebelde. Eso es un Esei ta rebelde. un llanero solitario. Eso es un Esei llanero no ke solitario. someté. Ese no se quiere someter. Un disipel. Un disipel ta someté. Un discípulo Un se disipel ta somete. alineá. Un discípulo Un se disipel alinea. ta obedesido Un discípulo es obedecido na Dios a Dios i na su lidernan. y a sus So nan ta líderes. yamá pa ekipá. Porque están llamados para equipar. Amèn. Nos ta aki. Amén. Estamos aquí. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Tin un ruido hopi fastidioso. Ta, ta zona ora e papia. Danki na Dios. Ban den Kolosensenan 2.10. Vamos en Colosenses 2. I den dje boso a wòrdu hasí kompleto. Den dje boso a wòrdu hasí kompleto i e ta e kabes riba tur gobièrnu i outoridat. De modo que ustedes también están completos mediante la unión con Cristo, quien es la cabeza de, toda, de todo gobernante y toda autoridad. Dus e ta bisa akinan boso, no bo. Boso. Dice ahí ustedes, Ya? Pa asina akinan nos por duna e plenitut den Kristu. para que así pueda ser dada la plenitud en Cristo. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Versíkulo 19, mi sa si m'a duna bo, di Kolosensenan 2. Versículo No, no. 19, no sé si me lo diste, ¿no? No. Dis tir'é na ingles pa mi nan. Esei si bo por tir'é lia. Colosenses dos diesnuebe. Dice, baha, bin scucha su. Colosensenan dos diesnuebe. Ya, a ti. Y no están unidos a Cristo, la cabeza del cuerpo, pues Él mantiene todo el cuerpo unido con las articulaciones y los ligamentos, el cual va creciendo a medida que Dios lo nutre. ¿Ya? Ok? Sin tene na e kabes, for di kual henter e kurpa, siendo sostení tení huntu pa medio di eskarnirnan i kabuyanan, ta krese ku un kresimientu ku ta di Dios. Amèn? Entonces aki bo ta mira, huntu tin un nivel di kresimiento. Pues aquí puedes ver que junto hay un nivel de crecimiento. So e plenitut di Dios Pues la plenitud de Dios a wòrdu duná na e kurpa di Kristu, ha sido dado al cuerpo de Cristo, no na un individuo. no a un Pero e individuo. kurpa di Kristu ta komponí di individuonan. Pero el cuerpo de Cristo es, eh, o sea, es compuesto de individuos. Amen. Amén. Dus madurez spiritual Pues madurez ta un espiritual eksperensia korporal. es una experiencia corporal. Mi kresimiento mester ta den komunidat. Mi crecimiento tiene que ser en comunidad, Yes, den fellowship. en la comunidad, en Na la kas comunión, sintá. en casa Bisando ku sentado, Dios no a laga mi, Dios ta ku mi. diciendo que Dios no me ha Bo dejado, no está ta conmigo. krese. Diciendo que Dios no me dejó, Dios está conmigo, así no vas a crecer. Mi no a laga Dios. No he dejado a Dios. Bo no ta krese. No estás creciendo. Bo ta un mata hinká den un pòchi di awa. Está, es- eres una, un, Bo una no ta mata bai ni bin. puesto en un, E um, mesun blachinan. pochi di awa, bisame. Pote de balde agua. de agua, pote de agua. E no mesun creces. blachi. E último blachi ku bo a haña nobo tabata dia ku bo tabata den iglesia. La última Sí. hoja nueva que Sí, conseguiste está. fue el último día que estabas en la iglesia. No creces, bonda va y bonda bin, ni va ni viene. Ruman Ledis a regalá mi un stèki di mata. La hermana Ledis me regaló un, un- Di e dia ku el a duna Una mi, mi mata. keda un pòchi awa pa haña rais. De ese día lo puse en un pote con agua para que El a coja haña un raíz. tiki rais. Consiguió un poquito de Pa mi raíz por hink'é den tera. para poder ponerlo en la Pero tierra. no a haña niun blachi nobo. Pero no consiguió Ni no ninguna perde pa otro blachi hoja tampoco. nueva ni El a tampoco keda perdió e mesun ninguno. stèki. Quedó igual. Ma si mi hink'é den tera, Pero si lo pongo en la tierra, kiko bo ta kere ta hasi? ¿qué crees que va a pasar? Bai ta bai. Va a Esei crecer. ta pasa ora bo bin meimei di nos. Eso pasa cuando vienes en medio de nosotros. I vooral si nos ta e imperfectonan. Igual si somos imperfectos. E fastiosonan. Los fastidiosos. Esnan ku yu hende no ke tende di dje. Los que nadie quiere oír de Einan ellos. tin material di crecimiento. Ahí hay material de crecimiento. Mi no sa ki ta zona, Jack. Mi no sa. E tin un cos ta zona hopi fastioso. Ah, mi manera no ta un tende hol nada den ta dje. zona. Manera ora biento ta supla. Y e ta molestea mi orea. Dus ta un solamente, ta un, un, um, ¿cómo te bisa? Un novia so tin. Pues hay solamente una novia. Un tempel so tin. Hay solamente un Un templo. curpa di Cristo so tin. Un cuerpo de Cristo solo I hay. huntu nos por konosé Cristo. Y juntos podemos conocer a Cristo. Huntu nos por revelá na mundu Juntos podemos ku revelar al Dios mundo ta eksistí. que Dios existe. Amén. Amén. Wak Juan 3, 33 i 35. Mira Juan 13, 33 y 35. Juan 3, 34 i 35. Juan 13, 34 y 35. Un mandamentu nobo mi ta duna boso, Jesus ta bisa, pa boso stima otro i meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel, si boso tin amor un pa otro. Así que ahora les doy un nuevo mandamiento. Ámense uno a otros, tal como yo los he amado. Ustedes deben amarse unos a otros. El amor que tengan unos por otros será la prueba ante el mundo de que son mis discípulos. Huntu. Juntos nos por manifestá Kristu na e mundu eifonan ku mester di dje. Podemos manifestar a Cristo a ese mundo allá afuera que lo necesita. Pero si nos no ta huntu, Pero si no estamos juntos, e amor ei no por wòrdu revelá. ese amor no puede ser Mas revelado. awe nos ta papia kon e amor aki ta revelá. Más tarde vamos a poder ver cómo este amor puede ser revelado. Siguramente e no ta nos tur pará den rei i djente afó. Seguramente no es todos nosotros parando así en una fila sonriendo. E ta hustamente ora nos hasi otro doló. Es justamente cuando hagamos dolor al otro. I kon nos ta bai regla e kuenta ei? ¿Y cómo vamos a arreglar eso? Ta bai pone mundu wak i bisa, Kon e por a pordoná e koi? Va a hacer que el mundo vea y diga, ¿cómo pudo haber perdonado eso? Kon e por a hasi e koi? ¿Cómo pudo hacer eso? Kon e por tin pas ¿Cómo puede tener paz ku un kos asina? con una cosa así? Kos ku lo a pone abo ku un tòrch kima un hende kuné. Cosa que quizás tú cojas E yunan una di candela y le Dios quemas a una ta persona. imitá Cristo. El Hijo de Dios debe de I duna nan imitar a enemigu koi Cristo kome i koi bebe. y dar a su enemigo de comer y de beber. Ora e amor ei manifestá. Cuando ese amor se manifiesta, Nan ta bai yega na e konklushon. van a llegar a la Aunke nan ta conclusión ateista, que aunque son ku ateístas, Dios di bèrdat ta eksistí. que Dios de verdad existe. Aleluya. Mi ta definiendo un iglesia sano basta rato kaba. Estoy definiendo una iglesia sano hace Juan rato. diesshete bintiun. Juan 17, 21. Pa nan tur por ta un, meskos ku abo, o Tata, ta den mi, ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. Te pido que todos sean uno, así como tú y yo somos uno, es decir, como tú estás en mí, Padre, y yo estoy en ti, y que ellos estén en nosotros para que el mundo crea que tú me enviaste. Mas awe nos ta bai amplia riba e versíkulo aki. En un rato vamos a estar ampliando Pero si sobre este nos versículo. unidat ta manera e Tata ku e Yu, Pero si nuestra unidad es como el Padre, el Hijo, saludabel, saludable, nos ta engrandesé nòmber di Señor. Vamos a engrandecer Y al el nombre mundo del ta Señor. kere. Y el, nombre, el mundo va a creer. Amèn. Boso ta aki. Amén. ¿Están aquí? E promé karta di Juan, kapítulo 4, versíkulo 12. La primera carta de Juan 4, 12. Niun hende no a mira Dios nunka, si nos Niun hende no a mira Dios nunka, si nos stima otro. Dios ta permanesé den nos, i su amor ta wòrdu hasi perfekto den nos. Nadie jamás ha visto a Dios, pero si nos amamos unos a otros, Dios vive en nosotros y su amor llega a máxima expresión en nosotros. Dus, anke un hende no a wak Dios nunka, Pues aunque una persona nunca ha visto a Dios, nan por wak Dios i kere ku tin un Dios, pueden ver a Dios y pueden na e creer manera que ku hay nos un ta stima Dios, otro. eh, de la forma que nos amemos el uno al otro. Tur esaki ta saludabel. Todo esto es saludable I tur esaki ta den e konteksto di ta huntu. y todo esto está en el contexto de Dus estar den e juntos. komunidat di kristiannan, Pero en la comunidad e de los yunan di cristianos, Dios, los hijos de segun Dios, nos stima, conforme segun nos nos amemos sirbi otro, y sirvamos i el sirbi uno al otro otro, ta trese su imperfekshonnan kuné. porque el servir el uno al otro trae sus imperfecciones. Miawa con de bin él. sirbi un ruman ku tur bo kariño i amor i e ta despresi'é. A veces vienes a servir un hermano con todo tu cariño E y tin todo mal tu amor karakter. y lo desprecia. I si ainda bo Y ta con mal saka e amor carácter. di Cristo, Y si todavía puedes seguir sacando el amor de Cristo, esei ta e dinámika esa es la dinámica ku ta hasi iglesia sano. que hace la iglesia Na e sana. momento ku bo no saka Cristo, En el momento que no saques esei ta e a momento Cristo, ku bo a deskonektá. es el momento que Ma estás tanten ku bo keda desconectado. konektá, Mientras queda, bo permaneces ta bai saka conectado, Cristo. vas a sacar a Meskos Cristo. ku Cristo ta saka su mes pa bo Así den bo mal como momentonan. Cristo también saca sí mismo por ti cuando tú estás con tus cosas. Den e mundo eifó, En ese mundo ta allá fásil afuera pa bo stima. es fácil amar, So ta nèt kaminda e enemigu kier bo. porque es justo donde el enemigo te No pa quiere. evangelisá, No para evangelizar, pero pa keda deskonektá. pero para quedarse desconectado. Ma ora bo ta konektá, Pero cuando estás conectado, bo tin prueba. tienes pruebas. Dia m'a bin na Cristo, Cuando llegué a Cristo, mi ta tin mas problema ku promé ku Cristo. tenía más problemas que antes que Cristo. I nan a bai den aumento. Y se aumentaron. I mi no a mira deskuento nunka. Y no vi descuento nunca. Dus, nos tur dos ta hala di Kristu. Pues los dos arrancamos de Cristo. I for di nos Kristu ta sali bai na otro. Y desde nosotros Cristo sale y va a otro. I loke e ta hasi den nos ta bai bèk pa Kristu. Y lo que hace en nosotros va de nuevo, regresa de nuevo a Cristo. I bai pa otro. Y va el uno al otro. I bai bèk. Y regresa. I nos ta bolbe risibí. Y volvemos a I asina e recibir. siklo ei ta bai. Y así sigue ese ciclo. I asina e ta bai entre nos. Y así va entre nosotros. Un ta hiba pa otro. Uno lleva para el For otro. di e fuente di Kristu. Desde esa fuente de Cristo. I Kristu ta nos tur su fuente. Y Cristo es nuestro fuente. Nos ta un iglesia lokal. Somos una iglesia local. Awor e iglesia lokal aki Ahora, esta iglesia ta local bai funshoná ku otro iglesia lokal. va a fungir con otra iglesia Riba local. Plaza Padu. En la Plaza Padú. E mesun dinámika den nos iglesia La misma dinámica en nuestra tin ku iglesia sigui funshoná entre dos iglesianan. tiene que seguir fungiendo en I las tur otras dos iglesianan iglesias. lokal. Y todas las iglesias locales. Amén. Amén. Esaki ta e komunidat ku e Palabra di Dios ta papia di dje. Esta es la comunidad de la cual habla la palabra de I Dios. Juan 17, 21, Y Juan 17, loke ta 21. skibí poko Loke rato ta pasá einan, eskrito ei. Juan 17, 21, Juan 17, 21 ta papia di kiko mester eksistí. habla de lo que tiene que existir. Entre nos, Entre nosotros, entre nan, entre ellos entre iglesianan. y entre las Loke m'a iglesias. kaba di purba mustra awor einan. Lo que traté de mostrar. Wak kiko ta skibí einan. Mira lo que Hesus está ta escrito bisa ahí. pa nan por ta Hesus dice, uno. Meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. Te pido que todos sean uno, así como tú y yo somos uno, es decir, como tú estás en mí, Padre, y yo estoy en ti. Y que ellos estén en nosotros para que el mundo crea que tú me enviaste. Entonces, e ta pone akinan dos paralelo. Aquí pone dos paralelos. E modelo ku nos tin ku sigui. El modelo que debemos de seguir. I nos praktikando e modelo. Y nosotros practicando ese modelo. Manera e Tata ku e Yu ta uno. Así como el Padre, el Hijo es uno. Asina nan tambe mester ta uno. Así ellos también tienen que ser uno. I nan mester ta den nos. Y tienen que estar Y en nos den nosotros nan. y nosotros en ellos. Amén. Amén. Kon e Tata ku e Yu nan komunion ta? ¿Cómo es la comunión del Padre e Esei ta e Hijo? sekreto di nos unidat. Eso es el secreto Esei de ta e nuestra sekreto unidad. di ta saludabel. Ese es el secreto Si mi de ser komprondé saludable. dinámika Si ei, yo entiendo e esa ta bai hiba mi na dinámica, mi rudia. me va a llevar a mis rodillas. Pa mi por glorifiká e nòmber Para di que yo Señor. pueda glorificar ese nombre Pasé del Señor. humanamente lo bo no por hasié. Porque humanamente no lo podrás hacer. E komunion aki Esta comunión ta na un otro nivel. es en otro nivel. De echo, versíkulo 20 De hecho, el versículo ta hasié 20 mas interesante. lo hace más Pasobra interesante. Hesus ta bisa, Porque Jesús dice, Mi no ta pidi pa esakinan so, e ta papiando di disípulonan, yo no pido solamente para estos manteniendo e discípulos, tema di e aña aki, manteniendo el tema de este año, ma tambe esnan ku tin pa bin. pero también los que tienen que venir. Ei den bo nòmber ta. Ahí está tu Ei den mi nombre. nòmber ta. Ahí está mi nombre. Entonces, paralelo aki, Pues este paralelo el a wòrdu poní p'e sigui eksistí te final. fue puesto para que siga existiendo hasta el final. Ku nan por ta uno. Que pueden ser uno. Meskos ku ami i abo ta uno. Igual que tú y yo podemos ser uno. Amen. Amén. Boso a komprendé kos? ¿Entendieron esto? Dus nos tin ku gosa di otro. Pues tenemos que gozar el uno del otro. Ta bolbe ripití. Lo vuelvo a repetir. Nos tin ku gosa di otro. Tenemos que poder gozar el uno del Meskos otro. ku Tata i e Yu ta gosa Así di otro. como el Padre, el Hijo gozan el uno Pasobra del otro. esei ta eksistí entre nan dos. Porque eso es lo que existe entre ellos dos. Tur hende ta manera ketu aki den. Kiko men ta manera nan? ¿Qué significa ser como ellos? Ta uno manera nan. Ser uno como ellos. Hesus tabata biba ku e Tata. Jesús vivía con el Padre. Ta biba ku e Tata. Vive con el Padre. Hesus tabata opservá e Tata. Observa al Padre. Hesus tabata stima e Tata. Jesús ama al Padre. Hesus tabata konosé e Tata. Conocía al Padre. Hesus tabata enjoy e Tata. Jesús disfrutaba del Padre. Den e komunion ei, Y en esa comunión no tin struktura denominashonal. no hay estructura denominacional. Hallo. Hello. Bida tabata flui entre nan. La vida fluía entre E tabata un ellos. komunion bibu i divino. Fue una comunión viva y No divina. tin lugá pa humanidat ei den. No había lugar para humanidad Pasobra ahí, humanidat ta imperfekto. porque la humanidad es imperfecta. Aleluya, boso ta aki. Aleluya, están E aquí. palabra klave ta komunion. La palabra clave es comunión. I komunion komo unu. Y comunión como uno. I Efesionan 2, 22 ta splika esaki bon. Y Efesios 2.22 lo explica bien. Ban les'é. Vamos a leerlo. Den kende boso tambe ta wòrdu trahá konhuntamente pa ta un lugá di biba pa Dios den spiritu. Por medio de él, ustedes los gentiles también llegan a formar parte de esa morada donde Dios vive mediante su espíritu. Dus dor di Kristu, Pues por medio de Cristo nos a haña oportunidat hemos conseguido la di forma oportunidad parti di nan komunion. de Aló. formar parte de su comunión, Kaminda Dios ta biba donde Dios pa vive medio di su Spiritu Santu. por medio de su Espíritu Santo. Dus Kristu Hesus bibando den nos, Pues Cristo Jesús morando en ta nosotros, flui bai na e otro. fluye y va hacia el otro. I for di e otro ta flui bin na mi. Y desde el otro fluye y llega hacia mí. I huntu nos ta mand'é bèk. Y juntos lo mandamos de I nuevo. despues ta bolbe bin. Y luego vuelve I a ta venir. flui bèk pa na Y otro. fluye otra vez para Ma el otro. fuente ta keda Kristu. Pero el fuente permanece siendo Cristo. E fuente ya no ta nos mas. Ya ese fuente no somos nosotros. Ora Pablo a bisa, n ta ami ta biba mas, mas Kristu Cuando ku ta Pablo biba den dijo, mi, no soy yo que vivo más, pero Cristo que vive en mí, esei ta hopi importante. eso es muy importante. Paso si ami keda biba den mi, Porque si yo sigo viviendo en mí anto bo ofendé mi den algu, y me ofendes en algo, bo ta bai haña e ami ku ta biba den mi. vas a conseguir el yo que vive en mí. Pero no ta ami ta biba mas. Pero ya no vivo yo más, Pero Kristu ta biba den mi. pero Cristo vive en mí. Ora bo hasi mi un daño. Cuando me haces un daño, Ta Kristu ku ta biba den mi. es el Cristo que vive en mí Mester atendé ku bo. que tiene que atender contigo. Que va a atender contigo. Ora nos ta papia na e nivel aki di komunidat. Cuando hablamos en este nivel de No comunidad, tin formalidat. no hay formalidad, No tin struktura. no hay estructura, No tin denominashon. no hay denominación. Niun hende no ta mas grandi ni mas chikí. Nadie es más grande ni más Tur pequeño. hende ta igual. Todo el mundo es igual. Tin diversidat. Hay diversidad, Pero tin rèspèt. pero hay respeto. I ta hasta atmirá otro pa otro su diversidat. Y hasta admiran el uno al otro para su diversidad. Ora mi usa palabranan aki nan ta peligroso den un tempu ku nos ta biba awor Cuando aki. uso estas palabras son peligrosas en este tiempo que estamos viviendo. Tur kos ku mi ta papia ta ankrá riba e prinsipionan di reino sí. Todo lo que hablo está anclado sobre el principio del reino. Igualdat, diversidat, Igualdad, diversidad, pero konforme e pero palabra di conforme Dios. la palabra de Dios. Amèn. Amèn. Duna Dios gloria, awe nochi, ruman. Dale a Dios gloria esta noche, mi hermano. Wak esaki. Mira esto. Ami i abo. Tú y yo, Ku e fuente, ku ta Kristu den nos, con ese fuente que es Cristo que está en ta nosotros, atmirá e Kristu den nos. admira ese Cristo en I nosotros. ta atmirá e trabou di Kristu den nos. Admiramos la obra de Cristo en nosotros. Esei ta enteramente otro komunion. Eso es totalmente otra comunión. Ku ora e ami. Que cuando el Ta bai yo purba atmirá bo trabou. E trabou. trata de admirar tu trabajo. Bo ta komprondé mi ke men. ¿Entienden lo que yo E digo? ta bai te ora kos bai fout. Va hasta cuando la cosa pegue. Si Kristu ta Todas las veces, Bon so ta keda sali fo'i bo. bien Amèn. o mal, solo el bien saldrá Gloria de a ti. Dios. Amén. Gloria a Dios. I e revelashon di konosé Kristu Y la revelación de conocer a ta Cristo sigui oumentá. seguirá aumentando. Ta bin kresementu entre nos. Va a haber crecimiento entre Nos ta nosotros. madurá den su amor. Vamos a madurar en su I segun amor. e dinámika aki bai. Y según esta dinámica Su camine, plenitut poko poko ta yega na nos mas i mas i su mas. plenitud poco a poco va a llegar a nosotros. más y más. Sirkunstansianan den bida. Circunstancias en No vida ta hasi niun diferensia. no van a hacer ninguna diferencia. Nan ta einan mas bien Más bien están pa ahí manifestá e amor perfekto di Dios. para manifestar ese Pa amor perfecto manifestá de e Dios, poder di Dios. para manifestar el Pa poder de Dios, manifestá e persona di Kristu ku ta den nos. para manifestar la persona de Cristo que está en E nosotros. nivel di ta uno, manera uno ku entre tata ku yu ta kurason pa kurason. Ese nivel de ser uno entre padre e hijo es de corazón a E no ta corazón. un kos superfisial. No es algo Ta un superficial. relashon profundo. Es una relación I e ta profunda. bai mas i mas profundo kada bes. Y va más y más profundo cada E vez. ta íntimo. Es íntimo. Nos ta glorifiká E. Nos glorifi- lo glorificamos Su a Él. nòmber. Su Dor di nombre. trata ku otro. Por medio de Den tratar el uno bon con el otro. i den malu. En Intimate. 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 Yes. Amen. Amén. So, pafó di e komunidat esaki no ta posibel. Pa fuera de esa comunidad esto no es posible. Bo mester di e Necesitas konstelashon aki. esta constelación. Mester di e dinámika aki. Necesitas de este dinámica, esta dinámica. Amén. Si bo ta bai laga un iglesia, pasobra rumannan ta fastioso? Pues si vas a dejar una iglesia porque los hermanos son fastidiosos, Ba pe, abo a peka. tú pecaste. No e rumannan fastioso. No los hermanos Pasobra fastidiosos. rumannan fastioso Porque esos roma, ta hermanos material fastidiosos pa bo kresementu. son material para que tú Abo crezcas. ba bai laga e material di bo kresementu. Ahora tú vas y dejas ese Llamando material iglesia de pa un tu iglesia crecimiento. fastioso. Llamando esa iglesia una iglesia fastidiosa. Bo ei? Están ahí? Amen. Amén. Bon nochi, Henry. Bai yega manera kai for shelu. Gloria a Dios. Bo tin ku yuda nos ku monitor, bo tin ku yuda nos ku un par di kos aki nan. E mic di dje ta zona mane aire ta supla den Hesus, dje. Henry Mane ke tin mi ama biento ta keda supla. kas. Yes, e flatness mester bira openness. Ok. Si pues e ta molestia orea ki masha hopi mes. Laga nos stima Henry ke amor di Cristo si, no ruman? Nos kowe fe otro. Anyway. E sound team ta den un proceso bunita awor aki nan. El equipo de sonido está en un proceso muy Door di e lindo. problemanan aki, nan ta bai bira super bon. Por medio de Aha. Por medio de estos Asina problemas mes. van a convertirse en algo super bueno. Super bon. Super bueno. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Si no tin problema, ruman, Si no hay problema, hermano, kon bo ta bai krese? ¿cómo vas a crecer? Si no tin resistensia, Si no hay unda resistencia, bo ta bai? ¿dónde vas? Bo ta keda mes kos ku esnan ku nan kurason a stòp. Vas a seguir igual, vas a estar igual con, con aquellos que su corazón dejó de, de moverse y quedas tú. Ora, ora, ora iglesia ta dinámiko ku su resistensia. Pero cuando la iglesia es dinámica con su resistencia, Ah, pariba pabou. e di mi tabata bon. Gloria a Di dje Dios. esun. Gloria a Dios. Aki vamos a su trabou, esa su trabou. Anyway, Bueno. go si weg, mi aden. Awor bo ta puntra pastor, unda Ahora está saludabel ta den tur e kos aki? Preguntándole al pastor, Se ¿dónde ta está lo zona net saludable manera en un esto? reto straño. Porque suena como un reto Unda raro. saludabel ta? ¿Dónde está lo Nos a les'é saludable? den Efesionan 4, 16. Lo hemos leído en Efesios 4, La man 16. kòrá habri shon. Abrió el mar Efesionan rojo. 4, 16. Efesios 4, 16. I mi ta bai les'é, so nos a lesa un par di bia kaba, e parti abou einan. Entonces todo el cuerpo crece y está sano y lleno de amor. E ora henter e kurpa ta krese i e lo ta sano i yen di amor. Ok, ban les'é full to. El que hace todo el cuerpo encaje perfectamente. Esun ku ta hasi e kurpa fit perfectamente den otro. Y cada parte al cumplir con su función específica, y ora cada parti, cada hende, cada miembro cumpli cu nan parti specifico of special, ayuda que las demas se desaroyen. Dus si ami abo ta bon discípulo y nos bini hunto, nos ta yuda otro desaroya. Ya? Y entonces todo el cuerpo crece y está sano y lleno de amor. E ora ei, dus promé ku esei nada no ta pasa. Ta te ora tur hende ta hasi E kurpa ta saludabel, no perfekto, saludabel i yen di amor. Aleluya! Aleluya. Dus versíkulo 16 Pues el versículo 16 ta mustra nos ku Kristu ta e kabes. nos muestra que Cristo es la cabeza. I e ta esun ku ta fit nos perfektamente na otro. Y Él es el que nos encaja perfectamente el uno en el E otro. di dos kos ku e ta bisa. Y la segunda cosa que dice, Segun kada un di nos hasi nos parti, mientras que cada uno de nosotros hacemos nos nuestro parti parte, spesífiko, nuestra parte específica, nos ta yega na e lugá di yuda otro krese i madurá. llegamos al lugar de ayudar el uno al otro a madurarse. I e resultado ta Y el resultado es un iglesia saludabel, una iglesia saludable, un iglesia ku ta krese una iglesia que i un crece iglesia ku ta bayendo pa alkansá e plenitut di amor y una den iglesia que está Cristo yendo Hesus. para a- Rumannan, duna Dios un alcanzar aplauso. el amor y su plenitud en Cristo Jesús. Un aplauso. Wak versíkulo diesinku. Mira el versículo 15. E salta un pidi nan, pasobra mi ya a splika e wake up, pero ban den diesinku. Ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto den dje kende ta e kabes, esta Kristu. En cambio, hablaremos la verdad con amor y así crecemos en todo sentido hasta parecernos más y más a Cristo, quien es la cabeza de su cuerpo, que es la iglesia. Mara bo seatbelt, pasobra loke ta bin ta bon. Amarra tu faja, porque lo que viene es bueno. Papia e bèrdat den amor. Hablar la verdad en amor No ta dis papia e bèrdat den amor. no es solamente hablar la verdad en amor, No, e ta No. muchu mas ku esei. es mucho más que eso. Den dje, En él, nos imperfekshonnan nuestras imperfecciones ta wòrdu obrá pa bon son obradas para na bien, otro. el uno al Den otro. dje. En él. So awor, Pues manera ahora, tata ku yu ta huntu, así como el Padre y el Hijo están e juntos, paralelo ta manera nan tata ku yu ta huntu, asina ami ku mi ruman mester ta huntu, asina nos mester ta huntu. El paralelo es así como el Padre e Hijo están juntos, así tú y yo debemos estar juntos y nosotros Ora kos deberemos ta bon, estar gloria a juntos. Dios. Porque cuando la cosa es buena, gloria a Dios. Pero ora kos daña, Pero cuando la cosa falla, kiko ta bai pasa? ¿qué pasa? Einan e kos ta. Ahí está la Mas cosa. ku nunka, Más que nunca, mi tin ku bai buska e fuente tengo que ir a di buscar Cristo den mi, el fuente de pa Cristo ora en un mí, kos pasa, para que cuando mi algo no suceda, saka amargura, yo no saque mi no amargura, saka rabia, yo no saque la pero mi rabia, saka loke ta eksistí pero yo entre Tata saque i e Yu. Lo que existe en el, entre el Padre y el Hijo. Wak Juan diestres, 34. Mira Juan 13, 34. Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Así que ahora les doy un nuevo mandamiento. Ámense unos a otros, tal como yo los he amado. Ustedes deben amarse unos a otros. Puntra bo bisiña. Pregúntele a tu vecino. B'a stima mi? ¿Me has amado? Manera Cristo Como Cristo ta stima nos? nos ha amado. Por ta bo bisiña. Quizás tu vecino Nèt a hasi un kos siman pasá. justo hizo una cosa la semana pasada contigo. I e debe bo e amor einan. Y te debe ese amor. Bo sa ei? ¿Están ahí? Bo a stima mi manera e? ¿Me has amado como Él? Nos ta stima otro manera e? Nos amamos el uno al otro Pregunta así ku como merece Él un nos ama. bon kontesta. Es una pregunta que merece una buena respuesta. Si bo no hasié, bai hasié lihé. Porque si no lo hiciste So, aún, bo hágalo crecimiento, nos rápido. crecimiento Porque nuestro crecimiento depende di nos dinámica ku de otro. nuestra dinámica Den el bon uno al y de otro. malo. En buen tiempo y en mal tiempo. Iglesia no por ta perfekto. La iglesia no puede ser perfecta. Pero mester ta saludabel. Pero tiene que ser I saludable. saludabel ta Saludable es ku nos dos, que nosotros dos, den bon i den malu, en buen y ta keda mal stima tiempo, otro. podemos seguir Manera amándonos. Cristo ta stima nos. Así como Cristo nos ama a Amén. nosotros. Amén. Dus bisa e bèrdat den amor. Pues decir la verdad en amor Ta ora mi ku mi ta trata ku e kosnan fastioso ku otro. es cuando tratamos con las cosas que no son agradables el uno con el otro. Bisando e kosnan den honestidat ku otro, foral ora e kos a bai Diciéndonos malu. las cosas en honestidad, especialmente cuando la cosa fue malo. Den e amor ku ta eksistí entre e Tata i e Yu. En ese amor que existe entre el Padre y el Hijo. Ku e amor ku ta eksistí entre Tata i Yu. Con ese amor Con la, como, como ese amor que existe entre padre e Papiando hijo. aki entre rumannan, pero ora nos bai den matrimonio. Estoy hablando ahora entre hermanos, pero cuando estamos ahora en matrimonio, I kiko matrimonio ta representá? ¿y qué representa el matrimonio? Kristu e kabes Cristo la cabeza i su y su kurpa. cuerpo, Òf e brùit o la i su novia bruidegom. y su novio. Ai, papa. Ya mas. Allá de Troya. Amor. Una vez más, amor. Mi ta risibí su amor. Recibo su amor. E ta amor. Es amor. For di e fuente ei. Desde esa fuente, Mi ta duna fásil. para darlo es fácil. No mester orashon mes. Ni siquiera se Mi necesita la por sak'é oración. di mi karni mes dun'é. Lo puedo sacar de la carne y le doy. Te ora. Hasta que E no a paga mi loke e debe mi. no me paga lo que me debe. I tres luna pasa ainda no a paga mi. Y tres meses pasó y todavía no me ha pagado. I e ta bendishoná mi, manera nada no a pasa. Y está bendecido como que si nada pasó. E ta bendishoná mi ku amor. O sea, me bendice con amor como que si Pero nada. paga la debe sin amor. Pero pagar la deuda, ahí no hay amor. I ta hasi manera nunka. E debe ei a wòrdu hasí. Y hace como que nunca hizo esa deuda. O sea, I bo mes ta keda manera. y tú te quedas como que, ¿eh? Nada no a pasa. Porque hace como que si nada pasó. Yes. Pa a hasi e debe. Para hacer esa Tin deuda hopi amor. había mucho amor. Pero pa paga e debe no tin amor. Pero para pagar la deuda no hay amor. Di einan nos tin ku sigui saka e amor di Kristu pa Y otro. de ahí tenemos que seguir I e sacando bèrdat ese ku tin amor de wòrdu Cristo. bisá pa e debe wòrdu pagá. Y la verdad que tiene que ser dicha para que esa deuda sea pagada, Mester ta na e nivel di amor ku ta eksistí entre tata i yu. Aleluya, tiene rumannan. que Bo ser ta aki? al nivel del amor que existe entre padre e hijo. Hermanos, están aquí. Mateo 25, versíkulo 40. Mateo 25, 40. I e rei lo kontestá i bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, tur loke boso a hasi pa un di esnan di mas chikitu di e rumannan aki di mi, ta pa mi boso a hasié. Y el rey dirá, les digo la verdad, cuando hicieron algunas de estas cosas al más insignificante de estos mis hermanos, me lo hicieron a mí. Dus mi tin ku kuida di un otro. Pues tengo que cuidar del otro. Komo si fuera mi ta kuidando Hesus. Como si fuera que estoy cuidando a Jesús. Tur e panorama di kuida otro ta kambia ora mi mira e otro manera Hesus. Toda la panorama cambia cuando yo vea al otro como veo a Jesús. E promé bia ku bo yud'é no ta problema. La primera vez que lo ayudaste no es problema. E di dos bia, ménos problema. La segunda vez menos problemas. E di tres bia, Pero la tercera m'a vez yuda bo hopi kaba. te ayudé mucho ya. Bo midí di amor karnal a kaba. Tu medida de amor carnal se terminó. Pero si tabata Hesus, ki lo bo a hasi? Pero si fuese Jesús, ¿qué hubieras hecho? Hello, anybody here? Yes. 1 Juan 4, 12. Nos ta bolbe bai na e mesun versíkulo ku nos a lesa Primero, teológikamente, pero awor nos ta lesando nan práktikamente. Primera de Juan 4, 12, teológicamente, pero ahora lo estamos leyendo prácticamente. Nadie jamás ha visto a Dios, pero si nos amamos unos a otros, Dios vive en nosotros y su amor llega a la máxima expresión en nosotros. Ningún hende no a mira Dios nunca, si nos stima otro. Dios ta permanesé den nos y su amor ta wòrdu hasí perfekto den nos. Si nos stima otro, Si amamos el uno al otro, nos ta praktiká eternidat. practicamos la eternidad. De echo, De hecho, un, un hende bisa, no, Dios no ta eksistí, nunka m'a wak e. De hecho, la, la ¿Dónde gente está? dice, no, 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 Dios no existe, Otro nunca lo he de visto. manera, ¿Dónde a mi está? tabata, Si es una persona como yo Sé era, realidad. eso es la realidad. Pero e amor ku bo por tin, Pero el amor di que puedes Cristo den tener bo, de Cristo en ti, ekspresá na otro, expresar, expresándolo esei al por otro, habri nan wowo pa wak Dios. eso puede abrir sus ojos para que puedan ver a Dios. Bastante. Di Están ahí. bèrdat, mi tin ku bai hasi un inventario di unda mi ta sakando amor. De verdad, tengo que hacer el inventario de dónde estoy sacando mi amor, de cuál fuente. Dus nos a usa tres nivel di praktiká amor. Hemos usado tres Asina di niveles de hopi practicar kos amor. mas. Y así hay muchas otras cosas más. E dinámika aki ku mi ta papiando di dje. Esta dinámica de la cual Entre estoy usa hablando, e fuente di amor karnal versus e fuente di amor di Kristu ku ta den mi. usando el fuente de amor carnal versus el fuente de amor de Cristo que está en mí, E dinámika ei esa dinámica ta loke ta hasi iglesia sano. es lo que hace la iglesia sana. E dinámika ei mester eksistí entre nos. Esa dinámica debe de existir entre nosotros. Dus mi por bisa téknikamente Pues puedo decir técnicamente ku si e iglesia tin reto grandi entre un i otro, e ta un bon dinámika. que si la iglesia tiene reto grande el uno entre el otro, eso es una buena dinámica. Pasobra nos tin ku mustra e amor di Kristu na un pa otro. Porque tenemos que mostrar el amor de I Cristo. si e ta uno al otro. hopi, Y si es mucho, ta pasobra Dios tin un plan grandi ku nos bida den futuro. es porque Dios tiene un plan I e grande ke pa nos krese con lié. nosotros en el E futuro. ke pa nos yega na e plenitut di su amor lié. Y quiere cre- que crezcamos rápido y Escucha. llegar a plenitud de su amor rápidamente. Kada bes ku bo kis pa saka amor for di e fuente di Kristu i duna, Cada vez que escoges sacar el amor de la fuente de Cristo y darlo, duna un ruman ku no meresé, darle a un hermano que no duna un merece, ruman ku tin mal karakter, darle a un hermano que tiene duna un mal ruman mal carácter, agradesido. darle a un hermano que no Kada es bes ku mi agradecido, sak'é i duna, cada vez que lo saco y le doy, ami ta bai eksperensiá un nivel di Yo amor ku mi no a konosé voy promé. a experienciar un nivel de amor que yo no he I e conocido ruman ku ta risibí anteriormente. bo amor, Y el ser hermano que recibe tu amor, mas ayá ku tur entendimiento, más allá que todo entendimiento, dilanti bo wowonan su bida ta bai transformá. delante de tus ojos su vida va a transformar. Pasé e ta konsiente ku e tin mal karakter. Porque está consciente que tiene mal E ta carácter. konsiente ku e tin un problema. Está consciente que es Ta un bisa, e ta problema. bisa bo den honestidat. No lo dice en E no ta honestidad. papia bèrdat den amor. No habla la verdad en E ta amor, skonde bèrdat. pero esconde la verdad. Pero ora bo trat'é ku amor, Pero cuando lo trates con kada amor, bes ku e sa ku e tin un problema, cada vez que él sepa que es un problema, esei ta e momento ku abo ta kontribuí na su transformashon. ese es el momento que tú estás Kontribuyendo a su contribuyendo a transformashon. su amor. Bastante. E Están ahí. dinámika aki Esa dinámica ta algu ku Dios kier den su iglesia. es algo que Dios quiere en su iglesia. Entonces, en bes di kore bai for di esaki, En vez de correr y salir de esto, nos tin ku keda den esaki te ora e amor di Cristo perfekshoná. tenemos Aleluya. que permanecer hasta que el amor de Cristo perfeccione. A Se pesei den perfeccione. 16 e ta bisa, si tur hende hasi nan parti. Por eso en el 16 dice que si todo Efesionan el mundo 4, hace su 16. parte, Efesios 4, 16. Ah, nos wak. Efesionan 4, 16. Sí, nos ta serando. Ya? Dus, wak. Cerrando. Él hace que todo el cuerpo encaje perfectamente. E ta hasi ku henter e kurpa ta fit perfect. Dus nos ku ta aki, ta No. Cristo a trese nos huntu. Nosotros que estamos aquí, es Cristo que nos trajo juntos. Pero, pastor, Garrick ta hopi fastioso. Pero pastor, Garrick es muy fastidioso. Ni di hablar di Marie Claire. Ni de hablar de Marie Claire. Ni di hablar di Juan. Ni de hablar de Juan. Mi no a kuminsá ku Anthony mes. Ni empecé con Anthony todavía. Esei ta bo karni ta papia. Eso es tu carne que habla. Pero den bo wowo di Dios, Pero esaki ta perfecto. En los ojos de Dios es, Di él kon es ta perfecto. perfecto. Porque So, aki él ke es ta bisa? perfecto, mira lo que dice ahí. Cada parte al cumplir con su función específica ayuda que las demás se desarrollen. Kada parti individual ta kousa e kresementu di e kurpa pa edifikashon di su mes den amor. Amen? Ami a siña papiamentu. Entonces, si kada un di nos hasi nos parti, kual Pues nos si splika cada uno hoy, de nosotros hacemos nuestra parte, saka amor den momentonan fastioso for di e fuente di Cristo i duna. sacar amor en los momentos Esei mi ta fastidiosos yamá del pa fuente hasi. de Cristo y dar, porque esto soy llamado para Señor hacer. ke pa nos edifiká iglesia. El Señor quiere que edifiquemos la iglesia. Pa edifikashon tuma lugá, nos mester ta saludabel. Para que la edificación pueda E tomar miembronan lugar, mester tenemos que ser funciona bon. saludable. Los miembros tienen que poder fungir Tur bien. miembro tin ku saka for di Cristo i duna. Todo miembro tiene que sacar de Cristo y dar. Dus kada un, si nos hasi nos trabou manera mester ta, Pues cada uno, si hacemos nuestra obra como tiene que ser, manera mi a menshoná hoy. Es como mencioné ahorita. Ayuda a que las demas se desarrollen. E ta yuda ku otronan lo desaroyá. Ora nos trata ku e fastioso di otro, Porque cuando tratamos con lo di otro fastidioso nan, el uno del otro, nos ta o de yuda los otro otros, desaroyá. estamos ayudando el uno al otro a desarrollarse. I Dios ta bisa esaki ta saludabel. Y Dios dice, eso es saludable. I tanten nos keda hasi esaki, Y mientras tanto que sigamos haciendo eso, ata e promesa. ahí está la promesa. Entonces todo el cuerpo crece, está sano y lleno de amor. Aleluya. E ora e kurpa lo krese sano i yen di amor. Aleluya. Nos a komprondé e palabra awe nochi? Hemos entendido la palabra en esta noche. Si nan puntra bo mañan mainta, Si te preguntan ki mañana, en la pastor a mañana, prediká? ¿qué fue lo que el pastor predicó? E tabata bon. Estuvo Sí, pero bien. kiko el a papia di dje? Sí, pero ¿de qué habló? Mi no ta kòrda, pero e tabata bon. Ay, yo no me acuerdo, pero estaba muy bien. Ta bon tin Facebook i YouTube. Bai bèk. Es bueno que hay Facebook Bai y skucha YouTube. dies bia. Regresen y escúchenlo 10 veces. Boso a komprondé? ¿Han entendido? Nos un iglesia Pues una iglesia ta saludabel. está saludable, es saludable Ora nos manifestá Cristo cuando ku ta den nos na manifestamos otro. el amor de Cristo al otro en el cuerpo de Nos lanta Cristo. para awe nochi. Vamos a ponernos de pie en esta noche I mi ke bisa esaki. y quiero decir esto. Right believing yields right living. Kere korektamente ta produsí un bida korekto. Creer correctamente produce una vida correcta. Si bo creencia ta fout. Si tu creencia es errada, Si bo kohe palabra bru'é. Si coges la palabra y lo mezclas, lo cambias, Bo ta bai kere robes. Vas a creer erradamente también. I bo ta bai biba robes. Y vas a vivir erradamente también. Ora bo mira e palabra for di e contexto ku nos a wak awe. Pero cuando vayas a ver la palabra de este contexto de donde lo hemos visto Bo hoy, carni no no ke ni tende dje kos ei. tu carne ni siquiera va a querer oír de eso. Pero esei ta net bon. Pero eso es bueno. E ta un reto pa nos pone Spiritu di Dios Porque es un reto para que podamos poner que el Espíritu de Dios funshoná pa nos. funja para nosotros. No den mal sentido, no? No en un mal sentido. No pa usa Señor. No. No para usar E ta al usa Señor, nos. pero para Lo que que Él mi nos use a comenta. nosotros. Pero lo que yo E quiero decir es, propósito di tin'é den nos. entonces, ese propósito de tenerlo a Él en nosotros, Esei eso ta bai kuminsá manifestá. va a empezar a Bo bida no manifestarse por keda meskos mas. para que tu vida no permanezca igual más. Amèn? Amén. Nos laga nos habri. Pues vamos a abrir. I laga nos permití Spiritu di Dios. Y vamos a permitir el Espíritu de Dios edifiká nos. Edificarnos. Dor di e donnan ku el a duna iglesia. Por medio de esos dones que Él dio a la iglesia. El a duna lidernan. Ha dado líderes. I nan responsabilidat ta pa ekipá Y nos. su responsabilidad es para equiparnos. I trese un atmósfera, un kultura. Y traer una atmósfera, una cultura. Kaminda nos tur ta krese. Donde todos podamos crecer. Predikashinan manera awe nochi. Prédicas como en esta noche. Reta e kurpa. Reta al cuerpo. Stima otro ku amor Para di Cristo. amarnos el uno al otro con el amor Trata de otro Cristo. manera e tata ku yu ta Para trata otro. tratarnos como el Padre trata al Hijo. Sin prediká asina akinan. Sin prédicas como Chance estos. ta grandi ku nos ta bai hasié den karni. El chance es grande que lo vamos a hacer en la carne. Boso t'ei? ¿Están ahí? Hopi importante. Muy importante. Nos laga nos wak e chart atrobe. Pues vamos a ver una vez más ese esquema. E diagrama. Que el, el diagrama que el pastor Anto nos puso. bai deklará algun kosnan ariba nos Y vamos mes. a declarar En algunas el nombre de cosas Jesús. sobre nosotros mismos en el nombre de Jesús. Nos ta iglesia saludabel. Somos la iglesia saludable. Esaki ta un iglesia ku tur hende ta den ministerio. Esta es una iglesia que todo el mundo va a estar en el ministerio. I esaki ta pone ku e iglesia ta wòrdu edifiká. Y esto hace que la iglesia sea Nos ta edificada. deklará esei den iglesia aki den nomber Declaramos di Jesús. eso en esta iglesia en el nombre de Jesús. Ku e hendenan ta wòrdu edifiká. Que las personas van a ser Kada miembro ta edificadas. krese den Señor. Cada miembro va a crecer en el Kada Señor. miembro ta sirbi otro. Cada miembro va a servir el uno al otro. I dor di sirbi otro, Y por servir el uno al otro, nos ta krese. crecemos. I for di e kresementu ei. Y desde ese crecimiento, For di e eksperensianan de ei, esas experiencias, nos ta sali i buska otronan pa Kristu. saldremos y buscaremos a otros para Cristo. E pueblo di Dios, El pueblo de Dios, nan lo edifiká iglesia. ellos edificarán la Paso iglesia. nan lo ta iglesia. Porque ellos serán la iglesia. Aktivamente, Activamente, e miembronan di iglesia los aki miembros de esta iglesia lo funshoná den e trabou di ministerio. fungirán en los trabajos del ministerio. E lidernan ròl Los, el rol de los líderes lo wòrdu respetá. va a ser Nan respetada. lo haña nan espasio. Conseguirán su espacio Ekipá e pueblo di Dios. para equipar el pueblo de Dios, Pa traha riba kulturanan para di reino. trabajar sobre culturas de Pa reino, krea atmósferanan. para crear atmósferas Kaminda hendenan por hasi trabou di ministerio. donde las personas podrían, podrán hacer la obra del ministerio. I ku iglesia por bai na tur lugá na Aruba. Y que la iglesia podrá ir a todos los lugares de Nos a Aruba komprondé. donde hemos entendido Nos ta un miembro vital. que somos miembros Un vitales, parti vital una parte di e vital kurpa di Kristu. del cuerpo de Cristo. Nos lo tin bon relashon ku otro Que iglesia. tendremos buenas relaciones con las otras I iglesias relashonnan mas ayá di e y pais aki. relaciones más allá de Con este otra país, iglesia, con otras iglesias. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Tata Santu, danki pa bo palabra. Padre Santo, gracias por tu I palabra. nos ta ora Y oramos ku e mesun komunion que la misma tin comunión entre que hay abo i e Tata entre tú y el lo Padre tin tambe entre nos. habrá también entre nosotros. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Siña nos. Enséñanos, Mustra nos. muéstranos, Guia nos. guíanos I laga nos wak e kosnan y que podamos ver las cosas ku wowo spiritual. con ojos espirituales Asina ku nos por krese. para así poder Asina crecer, ku nos por ta sano. para así poder ser Asina ku nos sanos, por glorifiká bo nòmber. para así poder glorificar tu Asina nombre, ku nos por yega para que así podamos llegar na plenitut di bo amor. a la plenitud de tu Ta amor, sobrepasá tur que entendimentu. sobrepasa todo Den entendimiento. e nòmber di En Kristu el nombre de Hesus. Cristo Jesús. Segun nos bai kas awe nochi. Y mientras vayamos a casa en esta noche, Bendishoná nos. bendíganos, Señor. Prepará nos. Prepáranos, Señor. Trata ku nos. Trata con Pa nosotros, nos ta Señor, un lus. para que podamos ser una I luz salu. y la sal Unda ku nos bai mañan. donde sea que vayamos I den siman mañana aki. y en esta semana. Ta deklará bo yunan lo ta saná. Declaro que tus hijos estén sanos, Nan lo ta estarán liber. sanos, estarán libres Kumpli ku bo Serán promesanan. libres para cumplir con tus Kumpli ku bo promesas, propósitonan. para cumplir con tus Den e nòmber di propósitos. Kristu En Hesus. el nombre de Cristo Ya Jesús. mas danki, Señor. Una vez más, gracias, Padre. Amèn. Amén I amèn. y amén. Dios bendishoná Que bo Dios los rikamente. bendiga ricamente. Amèn. Aleluya.